Ένα. Ένα, δύο, Γιάννη. Όπα. Για μιλά λίγο. Ναι. Για να δούμε τώρα, ίσως να είναι καλύτερα. Έλα πιο κοντά όμως. Έλα. Ωραίος, τέλεια. Οκ. Ναι. Οκ. Τέλεια. Πάμε. Τζον, καλή χρονιά καταρχάς. Α, ναι, καλή χρονιά. Καλή χρονιά να έχουμε, 2024. 2024 will be my year for you. Όλα και έλα όταν πιέσεις. Οκ, θα ξεκινήσουμε εμείς οι δύο για τώρα. Α, κάτσε. Επίσημη πρόσκληση και στον Στέλιο, που μας το παίζει μάγκας. Και απλά θα βάλω το παιχνίδι μπρος, Γιάννη, δεν θα κάνουμε πολλά. Όχι πολλά, χωρίς πολλά. Let's go, let's fucking go. Συλληστήριο αναμένω. Παναής, τι λέει? Τι λέει, μαγκές? Καλά είσαι, φίλε μου. Καλά, φίλε μου, εσύ? Εδώ, chilling to be on. Το έβγαλε. Για που το έβγαλε? Γιατί το έβγαλες? Δεν το έβγαλα. Αφού έλεγε chilling to be honest και τώρα έφυγε. Ακόμα λέει σε μένα. Α, γιατί το βλέπεις εσύ? Τώρα το άλλαξα. In the zone. Είσαι gamer, είσαι gamer μεγάλος. Ακριβώς γι' αυτό. Πήγα χθες για φαΐ το βράδυ. Έφαγα κάτι παϊδάκια, κάτι γάμι. Πολύ ωραίο. Έφαγες κάτι παϊδάκια, Ό,τι καλύτερο. Wagyu. Ναι. Κολλάς γάματα, Παναγί, κολλάς γάματα, bro. Ναι, και δεν έχει και megabyte, περίμενε. Και τώρα? Θα δούμε. Τζον, εσένα σου αφήνουν την εισαγωγή να την ξαναδείς, έτσι, for fun. Βασικά δεν έχεις δει το intro εσύ γι' αυτό. Στο ανοίγω να το δεις. Να μάθεις την ιστορία του βιντεοπαιχνιδιού πριν ξεκινήσει. Παναή, πες να... Τι ώρα γύρισες χθες από το δείπνο σου? Νωρίς, μισό. Ναι, βρε. Μισό να δω πως μπορώ να κάνω κάτι με τα megabyte. Τζον, εικόνα, ήχος όλα κομπλέ. Εικόνα και ήχος όλα κομπλέ. Ναι. Χιντέο μαλάκας. Στο μεγαλώσω λίγα και εγώ στην οθόνη μου. Ωραία, πήρα 5 GB για μία ώρα. Θα το πάτσω πολύ ούτως ή άλλως. Και δεν έβαλες 5 GB, είναι τσάμπα. Ναι, είναι καβάτζα, πάρε καβάτζα. Ω μαλάκα, παιδιά, κολλάει υπολογιστής μου, κάτι πάει στραβά. Όχι. Μαλάκα, κρασάρι το μωρό, κρασάρι. Γιατί? 98% CPU. Τι είπες, Πανάγο? Ξέρεις τι έπαθε? Για πες. Τι έπαθε, λέω, ξέρεις τι έπαθε? Πες μου. Χάλασε. Oh shit. You'll have two mission objectives. First, you're to rescue DARPA Chief Donald Anderson
Λες γυρίσαμε κατά τις 12. Για πες, ναι. Αυτό ήρθε και ο Μαρμαράς μετά από το σπίτι, αράξαμε λίγο. Μπαρμπαράς. Shout out Νίκος Μαρμαράς. Πλάκα έχει. Ωραία, φάγαμε πολύ καλά, μαλάκα. Φάγαμε απίστευτα καλά. Από πού ρε? Φάγαμε εξαιρετικά καλά. Μια ταβέρνα είναι, Διόνυσος λέγεται ταβέρνα. Διόνυσος, οκ. Εκεί Μέγαρα. Shout out Ναι, Διόνυσος. στα Μέγαρα. Στα μαγευτικά Μέγαρα. Είμαστε το μεταξύ, εκεί είχαν ρεβεγιόν τι ξέρεις, παραμονή στην αλλαγή. Ναι. Και χθες ήταν περίπου άδειο ρε, ήμασταν μόνοι μας. Ήταν λες και πριβέ ταβέρνα με παϊδάκια. Ήτανε ρομαντικά, σας άναψανε κεράκια. Όχι, αλλά μας άναψαν παϊδάκια. Γύρισε στα λόγια μου εναντίον. Η προβατίνα πολύ δυνατή. Και το αρνί. Ρε φίλε μου βρωμάνε, εμένα μου βρωμάνε αυτά τα κρέατα γάματα. Δεν βρωμούσαν τα συγκεκριμένα. Αν είναι καλό το κρέας δεν βρωμάνε. Αν είναι καλό το κρέας είναι πεντανόστιμο. Ρε φίλε, γιατί εδώ πέρα δεν βρωμάνε σε εμάς? Μα και εδώ που είναι ψιλοκαλά ρε φίλε, δεν μου αρέσουν καθόλου. Θέλει να είναι πολύ καλό, ρε φίλε, πρέπει να πετύχεις πολύ καλό κρέας. Πρέπει να το Εκεί πλένεις θέλει καλά το αρνί. Πρέπει να το πλένεις καλά αυτό. Όχι, δεν το πλένεις το κρέας. Όχι εννοώ όταν είναι ζωντανό, γιατί τα γουρούνια υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Επειδή ζουν στα σκάφη τους. Νομίζω ότι έχει να κάνει με το τι τρώνε. Α, οκ. Με το τι τρώνε, πόσο φρέσκο είναι, πολλά παίζουν. Οκ. Και δεν βρωμάρα δηλαδή, ήταν ωραίο το αρνάκι. Ναι, ήταν πολύ δυνατό. Let's fucking go. Να κάτσε να στείλω και στο Φάγαμε τέλος. 4 άτομα, φάγαμε 2,5 κιλά συνολικά. Αυτό πολλά ρε. Φάγαμε, αφού σου λέω φάγαμε πολύ. Φάγαμε 2 κιλά παϊδάκια αρνίσια και μισό κιλό προβατίνα. Γαμό. Τι ξέρεις, τζατζίκια, πατάτες, σαλάτα κέσαρα, κάτι μεζέδες τύπου φέτα με μέλι, τέτοια πράγματα. Σου λέω πολύ φάει. Τώρα έφαγα ψαράκι ψητό σκέψου και μου λέει η μάνα μου θες να το τηγανίσουμε και λέω όχι εντάξει. Είπαμε. Α, σου έχει και ρίκαπ, ποιον έχουμε εδώ. Το κατσικάκι, να ξέρεις έφαγα 2 κιλά από σένα χθες. Σκληροτράχυλος. Ρε, ούτε καν πρόλαβα να σου στείλω μήνυμα στο τέτοιο και ήρθες. Το είδα τώρα, επειδή είμαι και περιμένω εδώ, τώρα είμαστε στο Χριστό, περιμένω πάμε στο παίζι και είμαστε στο σούπερ μάρκετ, εγώ περιμένω στο αυτοκίνητο. Στο παίζι να πάτε, κάνετε περίπατο. Ναι, τώρα εντάξει, κουμπαρσιλίκι. Κουμπαρσιλίκι, γιατί? Fail. Τι παίζεις, Μάικ? Metal Gear Solid. Να σου πω, έρχονται τα λομπάκια σήμερα το βράδυ. Αύριο έχουμε δηλαδή τουρνουά, ή μεθαύριο. Αύριο έχουμε φάση για τζότζες, ναι, θα παίξουμε fighting game. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Τζον θα έρθεις, έτσι. Τι ώρα? Να μας δείρεις. Κάτσε ρε. Περίμενε, ο Χιλ Τζον είναι η Καρία. Όχι. Θα παίξουμε μεταξύ μας και θα είναι και ο Γιάννης. Στο στριμ. Όχι, θα παίξει αυτό. Θα παίξει αυτός αν έχουμε καλό net. Θα είναι και αυτός διαγωνιζόμενος. Μια χαρά. Μας δίνει πάλι να τους. Πάμε λίγο. Προειδοποίηση, είναι δύσκολο παιχνίδι αυτό που σας έχω να σας φέρω. Αυτό. Α, θα παίξουμε το άλλο το καλό, το 3D. Όχι, το δύσκολο, το Judges του 2D. Καλά. Κατάλαβες. Τσέκαρε, Τζον, το έφτιαξα. CD2, πάμε. Απευθείας. Και το βράδυ Ντένις τι έχει, γιατί θα είμαστε εδώ μέχρι βράδυ εμείς. Το βράδυ λέω τι έχει. Παλεύουμε να πάρουμε το PlayStation ακόμα από το share. Από την κυριαρχική. Οκ. Δηλαδή θα μαζευτείτε βράδυ, Κάτι συμβαίνει εκεί πέρα, κάτι ήχο. Φάνηκε με τον αδερφό του.
Άρα αυτός εκεί πέρα είναι περίεργο, ξέρω. Όχι. Α, ναι. Θες να κάνεις ένα τρομερό στομάτημα. Να πάρουμε καφέδες. Καλά είσαι εδώ, μια χαρά είσαι. Λοιπόν, κλείνω τώρα. Φιλιά, Ντένις, φιλιά. Καλό περίπατο. Α, δεν μας άκουσε. Shout out στον Ντένις και στον περίπατο στο παίζει. Το παίζει, φίλε Παναγιώτη, είναι το βουνό μας. Όντως. Βουνό, είναι ψηλά. Αυτό που μου έστειλες είναι προς Κινέτα. Μα λέει Μέγαρα. Εντάξει, τα Μέγαρα είναι. Οκ. Προς Κινέτα, βασικά και Κινέτα Μέγαρα είναι, οκ. Και δεν είναι 40 λεπτά από την Αθήνα σε καμία περίπτωση. Πώς με είδε ρε μπρο, πώς με είδε. Εξήγησε το μου. Fail. Ήσουν εκεί, περάσει και λέει, τον είδα. Να το στο Solid Snake Simulation. Τι κάτι είναι αυτό. Ασανσέρ. Είναι έρχεσαι. Οκ, καλή φάση. Βλέπεις όμως Παναγιώτη σου φάζει. Δεν ξέρω αν βλέπεις. Τι είπες? Τίποτα, τα δικά μου λέω. Πάμε. Αυτή τη φορά τα γκαρακιά αρίστα, αλλά μου ρίξε άκυρο όπως βλέπετε. Αυτό τι είναι εδώ? Αυτό είναι ένα πολύ ζεστό δωμάτιο. Wow. Ώρα για δείπνο, ώρα για μεσημεριανό βασικά. Για δείπνο. Το δείπνο είναι το βράδυ. Μισό. Στην Αυστραλία είναι δείπνο, άρα είσαι κομπλέ. Σε 20 λεπτά θα πάω να ταΐσω τη σόπα. Απλά σας το λέω να το ξέρετε. Θα κάνω ένα μικρό διάλειμμα. Επίσης δεν έχω φάει ούτε μεσημεριανό, επομένως θα κάνουμε άλλο ένα μικρό διάλειμμα. Θα κάνουμε 2 συνολικά. Αν και οι πραγματικοί gamers δεν τρώνε μεσημεριανό. Επειδή δεν έχει. Λοιπόν, δοκίμασα κάτι στην Python που λέω σιγά με δουλεύει αυτό. Και είναι τρομερό το ότι δουλεύει. Τι δοκίμασες κολπάρα? Ναι, το κολπάρα, άκου. Έπαιξε ένα αρray, ωραία. Έπαιξες, τι? Με αριθμίσεις. Ένα array. Οκ. Πες το πάλι γιατί κόπηκες και τη δεύτερη φορά. Έχεις ένα array. Array, έφτιαξες έναν array, οκ. Πίνακα. Έχεις ωραία ένα array. Αυτό είναι το κόλπο, ξέρεις. Δεν ήξερα ότι είναι, όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Ωραία, άμα φτιάξεις ένα array, ξέρω εγώ το πεις array για παράδειγμα, σου λέω εγώ τώρα, και φτιάξεις ένα array με ακέραιους αριθμούς, Ναι. και γράψεις, ξέρω εγώ, το array το πρώτο, ξέρεις, στο array, σου βγάζει το array με τα στοιχεία που έχουν στους δείκτες πάνω αυτούς που είναι στο array, το κατάλαβες, Ναι, με τους ακεραίους. Κάνει δηλαδή element-wise export the power. Ναι, και αν έχεις 2 φορές ένα δείκτη, θα σου εμφανίσει 2 φορές, ξέρω εγώ. Οκ, φαν. Και είδα το. Κάτσε βράδια φάπες. Και λέω, τύπου, μακριά δεν γινόταν αυτό το κόλπο, γιατί θα με βολέψει πολύ για να κάνω τη δουλειά μου. Και λέω, θα γίνεται, καλά, λέω, σιγά μην γίνεται, χαχά, τι λέω. Και το δοκιμάζω στο command window, στο idle, Ναι. και δούλεψε και λέω, γίνεται. Ναι ρε, πάρα, μπράβο, shout out. Είναι λίγο πιο δύσκολο αυτό το άλλο σας. Βασικά είναι πολύ πιο δύσκολο, τι φάση. Πολύ stealth παιχνίδι, Ναι. Πέθανα. He's dead. Εγώ ξέρεις τι κολπάρα Παναγιώτη ανακάλυψα πρόσφατα. Αυτό είναι για τα loops. Υπάρχει ένα πακέτο στην Python που λέγεται
TQDR, το έχεις δει? Παναγιώτη. Να, κόπηκε Παναγιώτη, τον χάσαμε. Όχι, εγώ κόπηκα. Ένα, δύο. Ένα, δύο. Τεστ. Τεστ. Τι φάση. Έχουμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Είμαι κολλημένος στο RTC Connecting. Τι πάει στραβά, ρε παιδιά? Στο YouTube πώς ακουγόμαστε? Μισό λεπτό, θα δω στο YouTube αν ακούγομαι. Αν είμαι συνδεδεμένος. Οκ. Οκ, κάνω restart το Discord, ομάδα, είμαι μισό λεπτάκι δώστε μου. Μισή λεπτού, παπανάκια. Κράσαρε το Discord. Κράσαρε το γαμμένο Discord. Πού ζούμε, σε τι κόσμο θα φέρουμε τα παιδιά μας? Πώς γίνεται να κρασάρει το Discord? Πω ρε πούστη μου. Κοίτα εδώ. Έλα, με ακούτε τώρα? Ναι. Γαμήθηκαν όλα. Λοιπόν, τι έλεγα. Πού είχαμε μείνει, Παναγιώτη? Πήγαινα να σου πω για το δικό μου κόλπο που έμαθα πρόσφατα. Ένα κόλπο. Λοιπόν, πήγαινα να σου πω για το TQDR. Το ξέρεις το TQDR? Πάλι κόπηκες. Έλα, μ' ακούς? Έλα, τώρα σου ακούω, ναι. Όχι, κόλλησε υπολογιστής. Ωραία, λοιπόν. Μ' ακούτε? Ναι, σε ακούμε. Γιάννη, το παιχνίδι φαίνεται. Stream post λέει. Stream post. Οκ, κάτσε, το φτιάχνουμε. Τώρα, φαίνεται? Κάτσε, δεν... Πείτε μου αν φαίνεται. Πώς γίνεται ο καλός υπολογιστής να μου βγάζει πιο πολλά προβλήματα? Μπορείτε να το εξηγήσετε αυτό? Πάλι κόβηκα.
Πάμε. Ακούγομαι. Ακούγομαι. Μ' ακούτε. Ακούμε, ναι, ακούμε. Ωραία. Άλλη μια προσπάθεια. Βλέπουμε. Αχα. Οκ. Βλέπουμε ακόμη. Μισό. Όλα καλά. Κάτσε, τώρα μου φορτώνει. Όχι. Τώρα νομίζω θα εμφανιστεί. Ωραία, μισό. Φτιάχνω τις ρυθμίσεις του τέτοιου. Περιμένω. Stream post λέει. Ναι, άλλαξε. Έχει χαλάσει το τέτοιο. Hardware acceleration. Οκ. Τώρα το φτιάξουμε. Okay. Αυτή τη φορά έκανα restart επίτηδες, έψαξα να αλλάξει μια ρύθμιση. Ελπίζω να δουλεύει. Ελπίζω. Πώς είμαστε? Κάτσε. Μπα. Τι στο πούτσο ρε μαλάκα. Change windows. Στριμάρω Discord. Πάμε. Πώς είμαστε? Τεστ. Αυτή η μαλακία έχει αρχίσει και μου τη δίνει στα νεύρα, παιδιά. Έχει αρχίσει και μου τη δίνει πολύ στα νεύρα. Λοιπόν, κάνω άλλη μια προσπάθεια. Πώς γίνεται, ρε μαλάκα, μπορεί να μου το εξηγήσετε αυτό? Πώς γίνεται? Load state. Stream. Πάμε. Τι βλέπετε? Εγώ. Stream post. Τώρα πούστη μου. We detected a driver timeout has occurred on your system. Περίμενε. Το ρυθμό θα βρούμε. Θα βρούμε τη λύση τώρα. Δεν μπορεί. Report issue. Discord. Stream driver crash. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Έφτιαξε. Δεν μ' ακούτε καν έτσι, αν ακούτε. Ακούμε. Όχι, δεν έφτιαξε. Περίμενε. Όχι, δεν έφτιαξε. Ούτε τώρα, Ναι. Τώρα. Περίμενε. Όχι. Χθες δούλευε. Προχθές δούλευε. Οκ. Νομίζω ότι βρήκα μια λύση. Λοιπόν, πάμε στο... Okay.
General settings. Πού είναι? Τι βλέπετε? Τι σουπ. Τεστ. Ωραία. Έλα. Κάτσε λίγο, Τζον, περίμενε. Μπαίνω από τον υπολογιστή στο Discord και να μου τα πεις. Κάτσε λίγο, Τζον, περίμενε. Μπαίνω από τον υπολογιστή στο Discord και να μου τα πεις. Τεστ. Έλα. Τέλος. Ωραία, λοιπόν. Πάμε. DAC Station. PlayStation. Original PlayStation 1 console. Ναι, πάμε. Μ' ακούς? Ναι. Με βλέπεις? Ναι. Όλα καλά. Συνεχίζουμε δηλαδή. Οκ. Βέβαια χάνω. Αλλά δεν πειράζει. Χαλάλι. Νομίζω ότι είναι έξυπνη αυτή. Να να τους κάνω εγώ. Όπου αυτός είναι πολύ αιμοβόρος, ρε. Πιο δύσκολο fight στο παιχνίδι. Λοιπόν, να σου πω για τη Ιαπωνία, πώς κάνανε. Α, ναι, σωστά λοιπόν. Καινούργιο χρόνο στην Ιαπωνία. Σεισμός 7 Ρίχτερ και μετά τσουνάμι. Όντως συνέβη αυτό.
Όντως, ναι. Πω, πω. Καλή χρονιά. Είναι Ιαπωνία. καταραμένη αυτή η χώρα. Είναι καταραμένη πραγματικά. Πρώτα απ' όλα ο Kojima βγήκε από αυτή τη χώρα. Πόσο πιο καταραμένη μπορεί να είναι. Το παιχνίδι που παίζει βγήκε από αυτή τη χώρα. Μπρο. Εντάξει, το παιχνίδι που παίζω καλό είναι. What? Πάτε στα grenades, bros. Δεν βλέπω. Ου. Τι έγινε, πρώτο chill. Θα πούνε και άλλοι μετά από αυτές, δεν το χειρότερο. Bro, Έλα, πώς γίνεται να μην πεθαίνουν ρε μαλάκα αυτό. τους πυροβολάω με ένα αυτόματο όπλο. Τσάκα, θα έρθουν κι άλλοι τώρα. Α, οκ. Όλα καλά. Έφαγα λίγες φάπες βέβαια. Θα ακούς την κάμερα. Άντε. Shit! Ωραία, πούστη μου. Πού θα με βγάλει, τι λες. Α, εντάξει, καλά είμαστε. Ναι, το ξέρω, αφού έκανε βίντεο, έκανε checkpoint. Ισχύει. Όχι μωρέ, εντάξει, κρίμα είναι. Τσαφ. Τσαφ τσουφ. Θα μας δώσει και κανένα φαγητούλι. Να φάμε. Το του γιατρεύει τις πηγές από τις σφαίρες instant. Εκτός από αυτό. Τι είχε εκεί ρε μάλλον. Claymore. Προσέχουμε και τις νάρκες. Ωραία, διάλυσε την κάμερα και μετά βάλε αυτό. Να τα κάνεις τις άρμες. Αργεί λίγο να σκάσει, βέβαια. Ναι. Ναι. Of course. Οκ, πόσο θα περιμένουμε, περιμένουμε 20 λεπτάκια. Ωραία. Μαλακιά, πόσες πολλές έχει. Α, μία είναι. Όχι, εδώ είναι όλες. Α, σίγουρα. Πάμε κι άλλη μάχη. Ναι. Μην μου πεις τι μου κάνουν τούτο κοράκια. Θυμάμαι να μου κάνουν τούτο κοράκια. Ρίξουμε μια στάμ και ό,τι γίνει. Ψσσ. Δούλεψε. Snake, I've got something to tell you about Naomi Hunter.
What about her? Is this conversation secure? Don't worry, the monitor's off. Okay. What's up? I was in the FBI too, you know. I didn't know that. What's your point? Dr. Hunter's story about her background, about her grandfather being an assistant secretary to Hoover in the FBI. Yeah? And then going undercover to investigate the mafia in New York. Yeah, what about it? It was all a big lie. What did you say? What? It was really bothering me. Why would she lie about it? She lied. She might be a spy. Ridiculous. Come on, even a high school student could see past it. The head of the FBI at that time, Edgar Hoover, he was a well-known racist. Didn't Naomi say that her father was Japanese? Yeah. Well, Εγώ το λέω λογικός. there wasn't a Εγώ το λέω single βλέπει Asian patterns. investigator. Also, in the 1950s, the undercover mafia sting operations hadn't even started yet. They first started in 1960, in Chicago, not New York. But You better check it out. The chief and the president mysteriously dying, and that ninja. Too many strange things are happening. are you saying that Naomi might be behind it? Μαλάκα. I don't know. Either that, Μοιραία or γυναίκα. she's working with the terrorists. Could it be? If I find out anything, I'll call. In the meantime, be careful. Πάμε να δούμε τι παίζει. Colonel, where's Naomi? I'm right here, Snake. What is it? Oh, nothing. Forget it. Strange. Snake, by now those terrorists have finished their launch preparations. Stop wasting Είμαι στο time. σαντσέρ, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Ποιο να πάμε. Περίμενε πιο γρήγορα. Περίμενε πιο γρήγορα. If you take that elevator down, you'll wind up in the warehouse. Metal Gear's underground maintenance base is just past there. Crows. What? There are a lot of crows here. There were crows around from before, but for some reason they started to really increase in number around the same time that Foxhound came to the base. It's really weird. Ράλι. I wonder what it could mean. Κάνουμε και ένα save. Mei-Ling, how's Naomi? She's fine, I guess. Ah. What's up? Oh. What do you want, Snake? If you want to talk to Naomi, why don't you call her? Oh, it's nothing. Forget about it. Strange guy. Weirdo. Βγήκες ο περίεργος τώρα. Ναι. Good luck, Snake. Μην πεις ότι έχει και εδώ πέρα παγίδες. Εντάξει. Δεν σου κάνουν επίθεση αυτά. Έτσι νόμιζα, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν σου κάνουν επίθεση. Α, Welcome, Cossack. This is the end of the road for you. Right, Oh, my Malaga. friends? Μείνετε. Listen, they agree. Ravens aren't scavengers like most people think. They're simply returning to the natural world, that which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. You were the one in the M1 tank? Must have been a tight fit for a big boy like you. But that was no true battle. The Ravens and I were testing to see what kind of man you were. The judgment is decided. The Ravens say you are a true warrior. Ευχαριστώ. Am I hallucinating? I can't move. The
Raven has put the mark of death upon you. Blood from the east flows within your veins. Your ancestors raised on the barren plains of Mongolia. Mongolos. And Japanese are cousins to each other. We share many ancestors, you and I don't have any crows in my family tree. You jest, but indeed ravens and snakes are not the best of friends. Nevertheless, you will make a worthy adversary. Σου λέει ότι άμα βάλεις αίμα από τον ανθρώπινο στην Ανατολή θα δει όπως να ακολουθείς. Αυτό σου είπε ουσιαστικά. Yes, you are right. But there is another event that I excel at. It is called the ear pull. It is an event where two opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests spiritual as well as physical strength. You want to pull each other's ears? The form is different, but the spirit is the same. Rejoice, Snake! Ours will be a glorious battle. This isn't glorious, it's just plain killing. Violence isn't a sport. Well, we'll see if there's iron in your words. Πάμε λίγο. Τώρα χωρίς ραντάρ θα είναι full δύσκολο αυτό. Να το. Τι γίνεται αυτό? Τι γίνεται εδώ, Τζον? Τσέκανε. Μπορεί να δει τη ρουκέτα και να την πυροβολήσει, βλέπεις. Δεν το κάνει on time όμως. Δεν το κάνει on time, ναι. Κάνουμε κολπάρα. Τους στήσουμε παγίδες. Δώσε να τις πατήσεις εσύ όμως. Πρέπει να τους έρθει ευθεία. Προλαβαίνω. Προλάβα. Έρχεται προς τα μένα, έτσι. Να το να. Κάτσε λίγο να τον βοηθήσω. Τον βοηθήσω. Δεν ξέρω. Κούντος. Να το να. Πούντα να. Στήσω ένα έδρα από εδώ, τη φέρω από εδώ. Α, είδες που την είδε. Oh, whoops. Ναι. Έρχεται να με δίνει, έρχεται να με δίνει. Δεν την βάζω σε καλά μέρη. Πώς βρέθηκε εκεί ο τίτλος? Α, νομίζω ότι ξέρω που είναι. Όχι ρε, πώς την είδα. Oh shit! Τρέχα, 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 τρέχα! Σιγά που με έδε. Ω, πίσω, πίσω, πίσω.
Είδες τι έγινε, έτσι. Κοίτα. Έχω πρόβλημα. Μπλοκάρει το δρόμο. Τρέχα, μπρο, τρέχα. Αν δεν μπορώ να ρίξω άλλες. Και αυτοκτόνησα με τη δικιά μου. Έπιασα στην άρκη μου. Εντάξει, καλά πήγε η πρώτη απόπειρα. Λάθος. Δοκιμάζω να τον πυροβολήσω, πώς θα πάει. Μπα. Λες πού είναι πρώτα. Πρέπει να βρω που είναι. Μάλλον ναι. Κάτσε, δεν είχες βάλει παγίδα εκεί. Δεν έχω βάλει ακόμη παγίδα. Αν με πέτυχε. What? Πάτησε την παγίδα και Πώς το έγινε πήγα. αυτό. Με πυροβόλησε, με πυροβόλησε εμένα. Αφού ήσαν κρυμμένος από πίσω. Οπότε φαίνεται δεν ήμουν καλά κρυμμένος. Έπεσε στην άρκη, έπεσε στην άρκη. Α! Πού είναι? Να τον είναι πάνω. Shit. Πέφτει στις νάρκες μου ρε, αυτό είναι καλό. Πού είναι? Νομίζω με κυνηγάει. Νομίζω με βρήκε. Όχι, εντάξει. Έχει πέσει σε όλες μου τις νάρκες, αυτό είναι πολύ καλό, αλλά δεν ξέρω πού είναι η τελευταία μου. Να έχω εδώ μία. Όχι, δεν είναι άρχη, αυτή είναι item. Ωραία, δεν έχω νάρκες, πάμε. Fuck, πες μου ότι εγκλωβίστηκα. Εντάξει. Με είδε. Όχι, δεν έκανε τον ήχο. Μαλακίστηκα. Go. Την έβαλε. Την έβαλα. Μαλακίστηκα πάλι. Τώρα έχω εγκλωβίσει τον εαυτό μου γιατί έχω βάλει νάρκες παντού, επομένως πρέπει να κάτσω εδώ πέρα.
Να περιμένω να πέσει σε κάποια. Τι! Α, είναι... έχει high frames. Μαλακίστηκα πολύ άκρια. Πήγαινε στα... Λάθος. Πήγαινε εκεί. Πώς τι? Το heal. Βάλε το heal έτοιμο. Έχω heal. Δεν έχω άλλο heal. Δεν έχω άλλο heal. Τελευταίο ισχύει. Εντάξει. Ή εγώ ή αυτός. You or me. Him. Πάμε... Αυτός, έλα πέφτει. Έλα, τώρα θα έρθει. Ναι. Είναι το φυλάκας. Την πάτησε. Just as the boss said, it is my existence which is no longer needed in this world. Άντε, γεια. But my body will not remain in this place. My spirit and my flesh will become one with the ravens. In that way, I will return to Mother Τόση ώρα μαλάκες δεν στρίμαρα. for me. Snake! I will be watching you. Understand? Snake, take this security card. It will open that door. Why? Τόση ώρα μαλάκες δεν στρίμαρα. Snake which was not created by nature. You and the boss. You are from another world. A world that I do not wish to know. Go and do battle with him. I will be watching from above. First, I'll give you a hint. Τζον, είμαστε ακόμη μαζί. Πες μου να το σταματήσεις να βλέπεις. Die before your eyes. Βλέπω. Ωραία. What is it? That was not the DARPA chief. It was Decoy Octopus, a member of Foxhound. He was a master of disguise. He copied his subjects down to the blood. So he drained the chief's blood and took it into himself. But he wasn't able to deceive the Angel of Death. The Angel of Death? But why go to so much trouble? Why impersonate the chief? That is the end of my hint. Ωραίος ρε. Solve the rest of the riddle yourself. Wow. Αρχίδας. Snake, in the natural world, there's no such thing as boundless slaughter. There's always an end to it. But you are different. What are you trying to say? The path you walk on has no end. Each step you take is paved with the corpses of your enemies. Their souls will haunt you forever. You shall have no peace. Hear me, Snake. My spirit will be watching you. Τώρα αυτός έλεγε για τα παιχνίδια που θα βάλουν του Metal Gear χωρίς το Kojima. Ότι δεν θα σταματήσουν ποτέ. Ξέχασα τελείως να πάω να βάλω ξύλα. Επιστρέφω σε 5 λεπτά. Θα φύγω το ταινιάκι να παίξει. It's me, Master. Θα δω το It's about ταινιάκι. Naomi. Turn your monitor off. What about Naomi? Colonel, is Naomi there? No, she's away. She's taking a short nap. Έχει πάει για χέσιμο. So what is this about Naomi? Okay,
Maybe we'd better let the Colonel hear this too. Yeah. Go on, Master. Well, basically, Dr. Naomi Hunter is not Dr. Naomi Hunter at all. What? I thought her story of her background sounded kind of fishy, so I checked it out. And? There is an actual Dr. Naomi Hunter, or I should say, there was one. But she's not the woman we know. The real Naomi Hunter disappeared somewhere in the Middle East. Our Naomi must have somehow obtained her identification papers. So then who is she really? She must be some kind of spy. A spy? Yes. Maybe she's been sent to sabotage this operation. Are you saying she's with the terrorists? I don't want to believe it either, but she is working for Foxhound. So you think she had a part in the uprising? Or she could be working with some different group altogether. Different group? It couldn't be... Place her under arrest. What? She's betrayed us. She needs to be arrested and interrogated to find out who she's with. If she's one of their... Παίζει το σενάριο να μας λέει και αυτός μαλακίες. Απλά λέει, ξέρεις, ξεκινάει η πασαρία. Παίζει με Παλέρμο. Have you let her in on some kind of vital secret or something? Does this have anything to do with the mysterious deaths of the DARPA chief and the Arms Tech president? I have no idea. Anyway, we cannot allow her to participate any further in this mission. Wait a minute. Without her, we can't complete this mission. I knew it. You're hiding something. Give me some time. I'll try to get it out of her. Hurry then. We've got to figure out who she is and what she's doing here. I understand. Snake, give me some time. I don't have any time left for you. Πάλι άσοχο. Μαλάκα, θυμωμένος. Λοιπόν, κάνω ένα save και επιστρέφω. Ναι, και εγώ πάω να φέρω φαΐ. No, I just can't believe that Naomi is an enemy spy. I refuse to accept that. I don't want to believe it either, but... Don't say it, Snake.
Για να δω. Να δω. Τίποτα, Snake, I'm sure that woman calling herself Naomi is some type of spy. And now I'm starting to think that Campbell might be hiding something too. Don't trust him. As long as the strategy of nuclear deterrence continues, nuclear weapons may be reduced, but they will never be eliminated. If you think about it, nuclear reduction does not mean much without elimination as the ultimate goal. I used to work in the DIA. I figured the only way to achieve nuclear elimination was to work from the inside to convince them of the ineffectiveness of the deterrence theory. Seems like you're pretty focused on that issue. Victims of nuclear radiation are a sad thing to see, and I have seen a lot of it. I have seen more than enough of it. I was born and raised in Pripyat, Ukraine. I was 10 years old on that day. Έλα, σε περιμένω πριν προχωρήσω. 1986. You don't mean... Yes, Chernobyl. That is the day that changed my life and thousands of other lives. I live just 3 kilometers north of there. 600,000 to 700,000 people were evacuated. Over 650,000 children suffered the effects of radiation poisoning. Between 1986 and 1993, 12,000 children died. My parents, and many others like them who helped in the cleanup, died a few years later from radiation sickness. We must rid this world of all nuclear weapons before they cause more misery, before they destroy the delicate environment that keeps us alive. I will not allow this pain and anxiety to pass on to yet another generation. Τζον, όποτε είσαι έτοιμος προχωράμε, Πάμε. Κοίτα εδώ, απλά περιμένω. Κάτι τις καταστρέφει τις παπαριές. Και έχει κι άλλες. Οκ. Κοίτα πόσες κάμερες έχει. Κοίτα λέω πόσες κάμερες έχει εκεί. Παραλίγο. Εδώ έχουμε πολλές. Πού είναι? Πού είναι κρυμμένες?
Κοίτα εδώ κι άλλες. Γάμο τι... Γαμώ την κοινωνία μου μέσα. Γαμώ το 2024 μου μέσα γαμώ. Αυτό είναι το Metal Gear, Γιάννη. Θυμάμαι, βάλε το 20 κάτι τέτοια. Ναι, αυτό είναι λίγο πιο... Κοίτα εδώ, και άλλη κάμερα. Δεν βλέπουμε καμιά άλλη κάμερα εδώ γύρω, προχωράμε. Snake, it's me. What's wrong? Did you find a good place to hide? Yeah, thanks to the stealth gear. It looks like they've finished getting Metal Gear ready. How do you know that? I overheard them talking. Where are you now? Right in front of Metal Gear, but it's strange. What is? There's nobody here. No guards, nobody patrolling. It's too quiet. Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes. What should I do? All we can do is use the override system that President Baker told you about. But I've only got one of the 3 keys, and besides that, like Ocelot said, there's some trick to using the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access Baker's private files. Baker's files? Don't you need a password? Of course, but there are ways. Are you a hacker? Yep, that describes me Oh. pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. Φίλοι. Η αρχή μιας παντοτινής φιλίας. Αμάν πια. Snake, it's me again. How's it going? Not bad. I just got past his 3rd security level. He was a pretty careful guy. Do you think you'll break in soon? I never met a system I couldn't bust into. Okay, keep trying. Αυτό δεν ακούστηκε σωστά. Ναι. Τσα.
Εδώ. Snake, I did it. You got past security? Bingo. Great. So what do you got? I accessed the confidential Metal Gear file. So what about the PAL override system that Baker talked about? I haven't found it yet. That's what I need to know. Μας παίρνεις τηλέφωνο, ρε φυλάκα. What? A secret behind the new nuclear weapon. Just as I thought, the nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. Oh, I can't wait to hear this. It's a stealth weapon. You mean it won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late 70s. Why weren't they able to develop one until now? Because of the missile rocket propulsion system, it would be picked up by enemy satellites. Oh yeah, that makes sense. But unlike a missile, the railgun doesn't burn any propellant, so it can't be detected by any current ballistic missile detection systems. An invisible nuclear warhead. Totally impossible Και to πώς ταξιδεύει αφού δεν έχει And βιτζίν? on top of that, it's got a surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. Yeah, we learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. Gear. From a political point of view, it avoids the problem of nuclear reduction and nuclear inspections. Colonel, is this true? Are you listening? I'm listening. If word of this got out, it could delay the signing of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. It could even bring the president down. Did you know this, Colonel? I'm sorry. You've changed, Colonel. I won't Piece make of any shit. excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been tested, only simulated. You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think that data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What? Do you still have it? No, Ocelot took it from me. Damn. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? Not yet. It must be in a separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. Όπου να θα πάω να ξανατσεκάρω τη σόμπα. Αν έχει ανάψει. Βάλει ξύλα μέσα, αλλά δεν γνωρίζω τι συμβαίνει. Όπα. Ενέδρα. Έτσι είσαι. Ξέχασα να βάλω ξέχασα να βάλω φαγητό. Λοιπόν. Όχι, πρέπει να ξανακούσουμε όλο το μπλα μπλα τώρα. Πιστεύω.
Όλα καλά, η σόμπα έχει ανάψει. Δεν θα ξαναφύγω για λίγη ώρα. Είχε αντικείμενα εδώ, Τον σκοτώνει με αυτόν άνετα. Οκ, άκυλο. Από εδώ. Μπλα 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 μπλα. Πάμε λίγο. Άμα δεν γίνεται αυτό. Πού πήγε? Τι μου έκανε? Μου έκανε Ναρούτο. Έχει κι άλλους. Snake, did you find it? No, I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? Well, that's part of it. Armstech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker is a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Ποιοι είναι αυτοί εκεί οι δύο που μιλάνε? Okay, I've entered the PAL codes and disengaged the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Should I set it for Cherniton, Russia? No. There's been a change. The new target is Lopnor, China. Why, boss? I'm sure neither you nor Mr. Golukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site? If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India. I see. Yes. When the other countries hear about this new weapon, they'll all Double want to copy. contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the
president will break. He will give in to our demands. Big Boss's DNA and $1 billion. $1 billion. Money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Fox dye vaccine in our demands. Fox dye. It killed Octopus and the Armstech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this Fox dye was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. In any case, have you heard from your friend, Colonel Sergei Golukovich, at the Spetsnaz? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. He's a very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Ρωτάς τώρα πηγαίνει στην Ουκρανία με αυτό. Τελείωσε. The regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? Golukovich, he's no warrior. He's a politician. Well, he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we join forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What do you say? We're not going anywhere. We're going to dig in here. We could still escape. We've got the most powerful weapon ever made, and we're about to ally with Golukovich's forces. Are you going to fight the whole world? And what's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear warhead invisible to radar. And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. What about your promise to Colonel Golukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. Dun, dun, dun. Big Boss's dream. But boss, you're not worried about the PAL being overridden. If the code is in it again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief of the Armstech president is dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive. Snake, I found Baker's top secret files. Great job. How's it going Great there? job. I've finished inputting the PAL codes. So how do we deactivate them? Okay, you see the override system that the president was talking about. It can also be used to input the detonation codes. You see, if you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Only once, huh? Yeah, you better get started. We don't have much time. But it takes 3 keys, right? I've only got one of them. Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all 3 keys. What are you talking about? The card key is made of a shape memory alloy. Shape memory alloy? Yes. It's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah. The card key changes shape at different temperatures. So this key is actually 3 keys in one. Clever. Can you see the input terminals in the center of the control room? I see them. Those 3 laptop terminals are for the emergency input. There should be a symbol on each screen.
Each symbol corresponds to a different key. Input the keys in order from left to right. The left one's for the room temperature key. See the symbol? Next to that goes the low temperature key. The one on the right is the high temperature key. Okay, I got it. First, I change the shape of the card, and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. But here's the thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system. It's only meant to be used once. The world is riding on that key, Snake. Who's that? Ουφ! Damn! Τον πήραν πρέφα. The key fell in the drainage ditch. Ναι, ξέρω, πούτσο, ρε. Bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching you die. Snake. Snake, Brother. got to get that key. You've got to get that key, brother. Κάτσε, έχουν στείλει και... Όχι, στέλνουν ενισχύσεις να με δίνουνε. Αν τους γάμψουμε λίγο. Πού είναι? Εγκλωβίστηκα λίγο. Είναι πολύ. Οκ. Easy. Όχι easy. Τι φάση. Πού ήρθε αυτός? Εντάξει, safe. Τους ξέφυγα. Δεν με βλέπουνε τα τσέχαρα. Πού είναι? Where's Snake? Πού είναι η φρούρη? Πού είναι η περιφρούρηση? Γιατί είχαν ζωή, Bruh. Find that key. It fell somewhere in that drainage ditch. You lost the key? Hurry up and find it. They've already entered the detonation code. The only way to stop that launch is to lock the Πώς βρίσκεις το κλειδί? Έχω ξεχάσει πώς βρίσκεις το κλειδί. If you use the mine detector, you should be able to find
Μα δεν δουλεύει το mind detector. Κάτσε κάτι είδα. Οπα. Κάτι είδα, ναι. Να το. Βλέπεις. Αλλά δεν έχει ζωή να φτάσει εκεί πέρα. Το ρισκάρα μου, τι να κάνω. Αλλά άλλη. Ίσως είναι αυτό το ζωή. Ναι, τέλεια. Κάτσε, είναι αυτό εδώ. Ναι, βαρέ. Να το. Τώρα, να το. Όχι, να το. Όχι, πού είναι? Πού είναι? Τώρα. Έχει και εδώ. Να το. Russian πάλι. Bomb. Bomb. Μου στέλνουν παγίδες. Πού είναι ρε, πού είναι κρυμμένο? Δεν είχε από εδώ κάτι, Ωμπο, μπλέξαμε ρε. Πρέπει να κολυμπήσεις. Τα ακούγεται κακή ιδέα, τα χάνεις. Βγαίνεις πολύ αργά. Ισχύει. Λέμε πως ήθελε τέτοιο. Thermal goggles work by thermal imaging instead of by amplifying light like the night vision goggles. They'll work just as well in complete darkness. Not only that, they can also penetrate optic stealth systems. You will be able to spot claymores too, but they will tire your eyes out, so do not use them too much. Δεν έχει να πει κάτι. The terrorists are finished inputting the detonation codes. The only way to stop the launch now is to re-input the detonation codes to lock the detonation mechanism. You need that key to do it. Find that key, Snake. There's no other way. Πάμε στον Master πάλι, μπας και μας πει τίποτα άλλο. You lost the key? Hurry! Find that key. It fell somewhere in that drainage ditch. Το βρήκα! Go, go, go! Το βρήκα, το βρήκα, Δεν το έδειχνε. Έλα. Δεν το έδειχνε. Δεν το έδειχνε, τανιά μεγάλη.
Γιατί νιώθω ότι πρόκειται να μου στήσουν παγίδα. Να μετρηθούμε ρε φρούρε της πλάκας. Να τον έρχεται, πάμε. Sniped. Σφαίρες, γελάω. That takes care of pal code number 1. Okay. Now pal number 2. Freeze the key. Όχι, πάω λίγο να κλειδωθώ. Είναι αρχίδα εδώ πέρα, είναι. Να το. Κάπως έπεσε κάτω, παρατήρησες πως έπεσε κάτω. Του σε έβαλε κάτω και έπεσε, σε παγιωστά. Αζός. Retard. Ας είναι τόσο βλά. Λοιπόν, τώρα είναι το δωμάτιο με τις πολλές κάμερες, Και με την παγίδα. Εσχρό. Εσχρό. Disgusting. Και δεν έχει items. Πού είναι το πάλκι κάτω? Πλαράζεις εδώ για κάποια στιγμή θα παγώσει.
Μήπως να το έχω εδώ έτσι. Όχι. Πάγωσε. Πάμε. Run. Επιτυχία να βρω. Κάτι κάνουμε. Όχι πια. Άκυρο. Άκυρο. Okay, there goes pal code number 2. Okay. Next comes pal number 3. Warm the key. Πρέπει να σου δει όλη τη μάνα όμως. Έχουμε αντικείμενο εδώ πίσω, Nice, nice. Στόχισα λίγο. Ούψ, ναι. Στο δωμάτιο. Ναι.
Live εγώ να φωνάζω με τους γονείς μου. Α, δεν έχει, λόλ, δεν είχε κάμερες εδώ. Ούψ. Τι, μου κάνε κόλπο. Σφαχτήρι ή stealth. Δεν με είδε, δεν με λέει, δεν με είδε. Game's lying. Χάλασα λίγες σφαίρες, αλλά εντάξει, κάτι μου σώφησε. Στο σκουπίδι που είναι. Θα ρίξουμε και ένα χείλ για καλό... για καλή τύχη. Τι ωραία μέρα σήμερα, Snake, it's about Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. Turn your monitor off. Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. Okay, so what's up? I've got a good friend in the Pentagon. Yeah? He's the one who told me about it. It looks like the DIA recently developed a new type of assassination weapon. An assassination weapon? Snake, have you ever heard of something called Fox Dye? No. Fox Dye. Liquid and the others were talking about it. Yeah. It's some kind of virus that targets specific people. I don't know all the details, but... What are you trying to say? It's too similar. What is? The cause of death. Didn't the Arms Tech president and the DARPA chief, I mean, Decoy Octopus, die of something that looked like a heart attack? Yeah? Well, apparently Fox Dye kills its victims by simulating a heart attack. No. You're telling me that Naomi was behind it? Snake, try to remember. Did Naomi give you some kind of injection? The nanomachines. She was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure. But he still hasn't questioned her. Okay, I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? I just placed Naomi under arrest. Arrest? She was sending coded messages towards the Alaskan base. I didn't want to believe it, but she must be working with the terrorists. Are you sure? I'm afraid so. She's being interrogated now. What kind of interrogation? Well, I'd like to avoid the rough stuff, but we don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. So it's true, isn't it? Naomi, I can't believe it. That means the Fox Dye vaccine must be around somewhere. Listen, I've got bigger things to worry about. But Snake, you might be infected too, you know. All I can do is leave it up to the Colonel. Φίλε, δεν μας νοιάζει να πούμε. Μας έχει πρίξει ο άλλος. COVID. Μπρο, κόλλησες COVID, τι εννοείς? Κόλλησε COVID στο... Πότε βγήκε το παιχνίδι? 99. 98. Κόλλησε COVID στο 1998.
Μήπως ήταν πολύ μπροστά. COVID. Κορονοϊό. Κάτσε λίγο. Κορονοϊός. Πού είναι η κάμερα, έχει μια κάμερα, Και κάτι νάρκες. Πού είναι? Α, εδώ είναι όλα. Δεν τους μαζεύουμε τις νάρκες γιατί έχουμε χρησιμοποιήσει. Σε καταστρέψω για την άθλια κάμερα. Μπιπ μπουπ. Άντε πάλι. Ναι. Items είναι αυτό, ok. Πάμε. Τι είναι? Excuse me? Πώς έπεσαν? Ας μου πρόσεχες. Μα τι έγινε εκεί? Αυτό είναι άδικο. Δεν είναι παγίδα. Δεν είναι μεγάλη παγίδα. Πώς πας εκεί? Παίρνεις το δικείμενο αυτό. Έλα! Ό,τι φαίνεται δεν μπορείς να το πάρεις. Ό,τι φαίνεται όλα μια μεγάλη απάτη. Δεν πειράζει. Δεν έχει. Μπορείς να πας πιο χαμηλά. Okay. Ναι. Smart. Smart corner. Πώς σου φάνηκε η κολπάρα μου, έκανα counter strike τακτική. Πού το σαν τσέρα μου. Τι είναι? Από εκεί.
Πριν πάω στο φούρνο Τζον, πάω να πάρω ένα μυστικό αντικείμενο. Επειδή όμως θα χρειαστεί να αλλάξω CD. What? Όχι, όλα καλά, όλα καλά. Δεν χρειάζεται. Όλα καλά, bro, όλα καλά. Να σου πω, πάω να φέρω κάτι σακούλες από κάτω, έρχομαι. Ναι. Εγώ πάω να πάρω το μυστικό αντικείμενο της χειρίας, δεν έχει story, επομένως άραξε. Γιατί να πω στον κόπο, πλά, ρίξω να τσάφει τελείως. Πει το handkerchief. Όχι, δεν κατάλαβα. Τι έγινε εκεί? Bro, τι? Έλα, γιατί είπες ότι θέλεις κι άλλο CD, δεν κατάλαβα. Όχι, πηγαίνω πίσω γι' αυτό. What? Ρε φίλε, νόμιζα ότι έχει κάπου αλεξίσφαιρο, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν έχει αλεξίσφαιρο εδώ πίσω. Bro, πρέπει να πάω πολύ πίσω. Θα πάω full πίσω, αλλά θα τα καταφέρω. Αυτό δεν μου χρειάζεται, δεν μου χρειάζεται εδώ τίποτα. Διάζε πάμε, τι είναι αυτό, παύση πονό. Είναι αυτό που δεν τρέμεις όταν έχεις το sniper. Λοιπόν, μπαίνεις εδώ λοιπόν, μπαίνεις εδώ, φοράς το αυτό και υποτίθεται ότι σε πηγαίνει στο μέρος.
το χρησιμοποιείς το κουτί στο αυτό που φορτηγά? Αυτό δεν κάνεις? Μήπως πρέπει να περιμένεις λίγο? Απλά περιμένεις. Οκ. Fast forward. Όχι. Τι φάση? Δεν δουλεύει. Πρέπει να περιμένεις. Όχι, τίποτα. Δεν βλέπω να γίνεται. Οκ. Οπότε φαίνεται δεν έχει. Να το κάνουμε χωρίς αλεξίσφορο. Πάμε. Πάμε με κανένα item μήπως? Έχει ration εδώ πέρα. Τέλεια. Όχι, θα φουλάρουμε από ζωή. Κάτι γι' αυτό. Δεν ήρθαμε για τη σάμπα. Κανονικά, αν είχε φρουρούς εδώ πέρα, θα έμπαινε ένα στο φορτηγό και θα μας οδηγούσε στο μέρος με το αλεξίσφορο. Τέλος πάντων, fuck it. Δηλαδή όχι. Stinger. N-word. Κάνει respawn αυτή εδώ, Κάνει respawn, ναι. Τι έπαθε κακό. Μεγάλα καθήκια, μεγάλα καθήκια. Πάμε στο φούρνο. Nice, thanks. Τι? Έχουμε κάτι εδώ. Να το body armor, να το που κρυβότανε.
είμαστε έτοιμοι. Το μεγάλο τρέξιμο τώρα. Ελπίζω να μην κρυώσει μέχρι να γυρίσω. Wait faster, please. Γεννήθηκα χθες εγώ, φίλε μου. Και έχει και νάρκες, Οπ, skip. Ναι. Τώρα δεν σου το ξεμπουνιά. Ωχ, Θεέ μου, πάλι τηλέφωνο. Snake, can you hear me? It's Naomi. Naomi? What the hell? Right now, I'm on a different codec. Naomi, is what the Colonel says true? Yes, but not everything I said was a lie. Who are you? I don't know myself. I don't know my real name or even what my parents looked like. I bought all my identification, but my reason for getting into genetics was true. Because you want to know yourself, right? That's right. I want to know where I came from, my age, my race, anything. Τι ρέις, μωρή, άνθρωπος. I was found in Rhodesia sometime in the 80s, a dirty little orphan. Rhodesia? What's now known as Zimbabwe? Yes. Lol. Rhodesia was owned by England until 1965, and there were lots of Indian laborers around. That's probably where I got my skin color from, but I'm not even sure about that. Naomi, you're too worried about the past. Isn't it enough to understand who you are now? Understand who I am now? Why should I? No one else tries to understand me. I was alone for so long, until I met my big brother. And him. Your big brother? Yes. Frank Yeager. What? He was a young soldier when he picked me up near the Zambezi River. I was half dead from starvation, and he shared his rations with me. Yes. Frank Yeager. The man who you destroyed was my brother and my only family. No. Gray Fox? We survived that hell together, Frank and I. He protected me. He's my one connection. The only connection I have to my past. And he brought you back to America? No. I was in Mozambique when he came. Who is he? You mean Big Boss? Yes. He brought us to this land of freedom. This America. And then he and my brother went back to Africa to continue the war. And that's when it happened. You killed my benefactor and sent my brother home a cripple. I vowed revenge and joined Fail οικογένεια, bro. Fail I οικογένεια. knew it was my best chance to meet you, and I prayed for the day that I would. So, were your prayers answered? Yes. I waited 2 long years. Σιγά τα 2 χρόνια, Is μωρή. that all you cared about? Yes. 2 χρόνια δεν ήταν το COVID. That's right. 2 years. You were all I thought about for 2 long years. Σαν τον COVID. Like some kind of twisted obsession.
Σαν τον Φάουτσι. Not exactly. I was partly wrong about you. What about Liquid and the others? I'll have my revenge on them too. Naomi, you didn't kill that doctor too, did you? The one that used Grey Fox for his genome experiments? Dr. Clark? No. That was my brother. Afterwards, I covered it up and helped him hide out. So that ninja, I mean Grey Fox, he's come here to kill me? I don't think so. I think he just came here to fight you. I wasn't sure before, but now I think I understand. A final battle with you. That's all he lives for. I'm sure of it. Fox? No. Naomi, tell me something. About Fox Die? Fox Die is a type of retrovirus that targets and kills only specific people. First, it infects the macrophages in the victim's body. Fox Die contains smart enzymes created through protein engineering. They're programmed to respond to specific genetic patterns in the cells. Those enzymes recognize the target's DNA? Right. They respond by becoming active using the macrophages. They begin creating TNF-epsilon. Huh? It's a type of cytokine, a peptide which causes cells to die. The TNF-epsilon is carried along the bloodstream to the heart, where they attach to the TNF receptors in the heart cells. And then they cause a heart attack? The heart cells suffer a shock and undergo an extreme apoptosis. Then, the victim dies. Apoptosis? You mean the heart cells commit suicide? Naomi. What? You must have programmed that thing to kill me too, right? Do I still have time? Naomi, I don't blame you for wanting me dead, but I can't go yet. I still have a job to do. Listen, Snake. I'm not the one who made the decision to use Fox Die. Huh? You weren't? No. You were injected with Fox Die as a part of this operation. I just wanted to let you know that. No, that's not the whole truth. Huh? The real thing I wanted to tell you was... Snake, Hey, what are you doing? Hey, what are you doing? Hey, girl. Hey, what you doing? Naomi! Snake, I can't allow Naomi to make any more unauthorized transmissions. What? Naomi's been removed from this operation. What happened to Naomi? What did she mean when she said that Fox Die was a part of this operation? Colonel, let me talk to her. I won't. She's under arrest. Colonel, you double-crossed me. Snake, there's no time for that. Right now, your job is to stop Metal Gear. Okay, Snake? Wow. Jeez. Με κοροϊδέψαν. Μου κόλλησαν COVID και με στείλανε να το κολλήσω σε όλους. Τελικά η θεωρία του COVID was made in lab. Η θεωρία του? COVID was made in a lab. Ναι. Έχω ένα ακόμη κόκκινο. Λοιπόν, καθήκη 1, πού είναι το καθήκη 1? Με νοιάζει, τρέχω. Είναι πολύ. Είναι πολύ, πρέπει να τη σκοτώσω, οκ. Ω μαλάκα, ήθελες να κολλήσω κορπίτσι όλους. Να κι εγώ. Πήρα και πέθανα μόνος μου. Ωραία, να τους ένας. Shit, πήγα να την κάνω τη μαλακιά μου. Είναι 3. Bye.
Λοιπόν, το έχουμε, έχει παγίδα εκεί. Πάμε. Easy. Δεν έχουν βάλει το τρίτο κλειδί ακόμα. Τώρα πάμε να το βάλουμε. Okay. Πολύ ταξίδια από το τρίτο κλειδί. Έκανα και μια μικρή στάση. Πάρα. Πειράζει, κοίτα. Τραβήξαμε την προσοχή με αυτό το κόλπο. Got him right where I wanted him. Κολπάρα. Πήραμε και φθάμα σου bullet. Αυτό πιο Metal Gear είναι απ' όλα. Το τρίτο. Τρίτο. Είναι στο PlayStation 1. Ναι. Τα πρώτα δύο είναι πιο παλιά, είναι 2D. Oh, what? Πρώτο έλουσε. Το έκανα λάθος, ρε. Μα το έκανα σωστά, τι έγινε, γιατί. Εγώ το ξέρα. Στο πάτη λέει μαλακίες αυτός. Ξέρεις ποιος είναι. Όχι, αλλά αυτός θα μπορούσε να πει πως... Μαλάκα ισχύει. Sorry to have involved you in that silly shape memory alloy business. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's code. Even with Mantis' psychic powers, he couldn't read his mind. Then Ocelot accidentally killed him during the interrogation. In other words, we weren't able to launch the nuclear device, and we were all getting a little worried. Without a nuclear strike, our demands would never be met. What do you mean? Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when we decided you might prove useful, Snake. What? First, I thought we might get the information from you, Snake, so I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. Unfortunately, Octopus didn't survive the encounter, thanks to Fox Die. You mean you had this plan from the beginning, just to get me to input the detonation code? Huh? You didn't think you made it this far by you. Μπορούσα να το κάνω λίγο πιο εύκολο, ρε παιδιά. Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine to me. Their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, you're the only one who doesn't know. Poor fool. Who are you anyway? I'll tell you everything you want to know. If you come where I am, that is. Where are you? Very close by. Snake, that's not Master Miller. Campbell, you're too late. Master Miller's body was just discovered at his home. He's been dead for at least 3 days. I didn't know because my codec link with Master was cut off.
but Mei Ling said his transmission signal was coming from inside the base. So who is it? Snake, you've been talking to Me, dear brother. Μπρο, μιλάτε στο τηλέφωνο. You've served your purpose. Δεν σε βλέπει. You may die now. Και βγάλει τα γυαλιά του. Ωραία, τι κάνουμε? Καταστρέφω τις κάμερες. Α, πρέπει να πάρω τηλέφωνο, θυμήθηκα. Τσέκα, πρέπει να κάνεις αυτό. Snake, that's bulletproof glass. You can't break it with an ordinary weapon. Can't you open the security lock here? I'll try. Just hold on for a minute. Άνοιξε την πόρτα. I hacked into security. Snake, I'm opening the door. Go, go, go. Τον είδες? Πού είναι? Πού είναι? Πού είναι? Πού είναι? Liquid! Snake! Did you like my sunglasses? Δεν σε έβλεπα. You'd point a weapon at your own brother? Why did you disguise yourself as master? So I could manipulate you more easily. And you Έλα, δεν είναι πυρηνική επιστήμη, ακόμα και ξέρω. although the boys at the Pentagon are probably saying the same thing. What the hell are you talking about? Following orders blindly with no questions asked, you've lost your warrior's pride and become nothing more than a pawn, Snake. What? Stopping the nuclear launch, rescuing the hostages, it was all just a diversion. A diversion? The Pentagon only needed for you to come into contact with us. That's what killed the Arms Tech president and decoy octopus. You don't mean... That's right. You were sent here to kill us so they could retrieve Metal Gear undamaged, along with the bodies of the Genome soldiers. From the beginning, the Pentagon was just using you as a vector to spread Fox dye. Fox dye? It can't be. Are you telling me Naomi was working with the Pentagon? They thought she was, but it seems that Dr. Naomi Hunter couldn't be controlled so easily. What? We've got a spy working in the Pentagon. He reported that Dr. Hunter altered Fox Dye's program just before the operation, but no one knows how or why. I wonder... Maybe they arrested her so they could find out the answer to that. No doubt. But I had no idea she was motivated by such petty revenge. We still don't know what changes she made to Fox Dye's program. Oh well, it doesn't matter. I've already added the Fox Dye vaccine to my list of White House demands. There's a vaccine? There must be, but that woman is the only one who really knows. Anyway, it might prove to be unnecessary. Why's that? You were successful in coming into contact with all of us, so we must have all been exposed to the virus. It's true that the Arms Tech president and decoy octopus were killed by Fox Dye, but Ocelot, myself, and you, the carrier, were apparently unaffected. A bug in the virus's programming? Could be. In any case, if it doesn't kill you, then I'm not worried either. After all, our genetic code is identical. So it's true, you and I are... Yes, twins. But we're not ordinary twins. We're twins linked by cursed genes. Les enfants terribles. You're fine. You got all the old man's dominant genes. I got the flawed recessive genes. Αυτό το μεταξύ που λέει δεν ισχύει. Το αντίστροφο είναι οι σωστές λέξεις. Γιατί το λέει? Ήταν λάθος, το γράψανε λάθος. Κάτσε δηλαδή, ο Snake έχει όλα τα χάλια,
Είναι μπερδεμένο, αλλά επιστημονικά δεν ισχύει αυτό που έχουν γράψει στο σενάριο. Εντάξει, βιντεοπαιχνίδι είναι, οπότε στα αρχίδια. Μπρο, θέλω το παιχνίδι μου να είναι ρεαλιστικό. Αμέ. It's hate! He always told me I was inferior, and now I'll have my revenge! You should understand me, brother. You killed She was driven by such petty revenge, μετά λέει και αυτό το ίδιο. my chance for revenge! Now I'll finish the work that father began. I will surpass him! I will destroy him! You're just like Naomi. Well, I'm not like you! Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes. Yeah. Yeah. Snake, your blood will be the first to be spilled by this glorious new weapon. Consider it an honor, a gift from your brother. Now I'll show you the power of the weapon that will lead us in the 21st century. Ο COVID είναι καλύτερο όπλο. Τώρα είμαστε στο τέλος. Ναι, είμαστε στο τέλος. Βασικά, είναι σχεδόν στο τέλος. Πολύ επειδή βλέπω να γίνεται activate Metal Gear, που λέω θα είναι final boss. Είναι το πρώτο τελευταίο boss του Metal Gear. Είναι και το τελευταίο φαίνεται ο αδερφός του. Ναι, ο Liquid. Πάλι καλά έχουμε το αλεξίσφαιρο. Έχουμε πάει με full gear τώρα εκεί πέρα. Ναι. Πάμε για φάπες. Μένει μόνο να θυμηθώ πως το κερδίζεις, γιατί μπορεί να είναι λίγο δύσκολο. Γλίτσα ρέτο. Κάτω να κολλήσει τον τοίχο και τέτοια. Okay, πρώτα απ' όλα ξεκινάμε με το body armor. Okay. Τι φάση. Πρέπει να ξεκινήσει. Λοιπόν, νομίζω ότι πολεμάς αυτή τη μαλακία εδώ. Shit, τρέχα. Ωραία φίλε, το κόβουνε αρκετό, Το κόβουνε, αλλά όπως βλέπεις με πυροβολάει και αυτό. Αλλά βρες κάλυψη πίσω από το κουτί αυτό. Έλα. Αυτό το κουτί που είναι στα δεξιά σου, βρες κάλυψη από πίσω. Λες, Πα. Όχι. Κοίτα, για τις ρουκέτες θα πρέπει να κάνεις κάτι άλλο, για τις σφαίρες μπορείς να καλύφθεις από εκεί πίσω. Ναι. Έχουμε τσαφ, θα ρίξω κανένα τσαφ για να με σημαδεύει. Να, δεν με βλέπει. Ωραία. Εντάξει, δεν με βλέπει όλα καλά. Ωραία, αυτό το κόλπο. Πρόβλημα. Τι! Ω Θεέ μου, είδες τι έκανα. Μέχρι να κάνει τον χώρο του. Ωραία, έχουμε και λίγο χείλ εδώ. Bro!
Την έριξε έτσι, έχω ρίξει μια. Πρόβλημα, άργησε πολύ. Έριξε και μία κατά λάθος. Δύο. Nice, nice. Όχι nice. Λέει το Metal Gear είναι πολύ για το μπουτσόπλο. Το λένε θα είναι το ανήκει το όπλο και τελικά και ο άλλος το ρίχνει με μια μπαζούκα να πούμε. Ισχύει. Ένας άνθρωπος. Ούτε καν μηχανή. Εντάξει, είναι ο Solid Snake. Ναι, αλλά το όπλο ρίχνει τη ρουκέτα. Ισχύει. Δηλαδή και εγώ θα μπορούσα να του ρίξω με τη ρουκέτα αυτή και να του κάνω ζημιά. Εντάξει. Οπότε δεν είναι τόσο δυνατό όπλο όσο νομίζουμε. Μπαμ, τέλος. Τέλος. Πίτης. Win. Did that do it? Οπ. Από ό,τι φαίνεται δεν ήταν τόσο απλό. Οπ, ήρωας. Όντως. Πώς σε γάμισε έτσι. Fox, why? What do you want from me? I am a prisoner of death. Only you can free me. Fox, stay out of this. What about Naomi? She's hell-bent on taking revenge for you. Naomi? You're the only one who can stop her. No, I can't. Why? Because I'm the one who killed her parents. I was young then, and couldn't bring myself to kill her too. I felt so bad that I decided to take her with me. I raised her like she was my own. Ούψ, σκότωσα τους γονείς της. Even now she thinks of me as her brother. Fox, from the outside, we might have seemed like a happy brother and sister, but every time I looked at her, I saw her parents' eyes staring back at me. Tell her for me. Tell her that I was the one who did it. There you are. Κοιτάει αλλού. We're just about out of time. Τέριο, Άρη έριξε μόνο εκεί που δεν ήταν. Στερημένος μαλάκα. I'll stop it from moving. Όχι, πάει το χέρι του. In the Middle East, we don't hunt foxes, we hunt jackals. Instead of foxhounds, we use royal harriers. Fox! How strong is that exoskeleton of yours? Snake, are you just going to sit by and watch him die? Cornered fox is more dangerous than a jackal. Destroyed the radome. Impressive! You are indeed worthy of the code name Fox, but now you're finished! No! Fire the stinger! Fox! Can you really shoot? You'll kill him too!
Μπρο, είναι ήδη νεκρός. Είναι ήδη και είναι video game και δεν με νοιάζει. Can't do it! Ακούς που λέει δεν μπορεί. Α, δεν σ' αφήνει και ο ίδιος. Ρίξε. Πάμε αρέτο, μέχρι να το ρίξει. Can't do it! Μπρο, είσαι χέστης. Σε φλόρος, Snake, σε φλόρος. Ω, φίλε. Ορίστε. Τον έκανε ηλιώμα. He prayed for death, and it found him. You see, you can't protect anyone, not even yourself. Die! Οκ, έχει κι άλλο από ό,τι φαίνεται. Virgin speech. Θα φάω και τα στη μούρη. Virgin speech. Mind controls everything. Ναι. Without power you cannot protect anyone, let alone yourself. Ήταν το ίδιο πράγμα, ακριβώς. Οκ, τώρα πώς αποφεύγω τις ρουκέτες του. Όπου να ξέρεις ότι γίνεται αυτό επειδή όσο είναι και καθυστερημένο και δεν έριξε μια βολή όταν έπρεπε. Πώς αποφεύγεις τις σφαίρες. Δοκιμάσω πάλι τσαφ τώρα που... Και θα τις έφαγα, δεν ρουκέτες στη μούρη. Α, οκ, δουλεύει ακόμη το τσαφ, οκ, εντάξει, καλά είμαστε. Ζωή. Shit. Τις έφαγα. Έχω άλλη μία μπρο. Οκ. Ήταν μετρημένες οι βολές ακριβώς. Μαλάκα ναι. Εντάξει, έλα, easy. Ωραίο το μεταγιά σου. Το ήταν κύμα να πάρει. Easy peasy.
αυτό τίποτα. Ναι. Είμαστε εμείς ανέστητοι. Ναι. Βλέπεις που είναι πιο δυνατός αυτός. Το κολόφαρδος είναι πιο δυνατός. Να βλέπεις μόνο να την κάμερα. You're still alive. I won't die as long as you still live. Too bad. It looks like your revolution was a failure. Just because you've destroyed Metal Gear doesn't mean I am done fighting. Fighting? What are you really after? A world where warriors like us are honored as we once were, as we should be. That was Big Boss's fantasy. It was his dying wish. When he was young, during the Cold War, the world needed men like us. We were valued then. We were desired. But things, are different now. With all the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. We're losing our place in a world that no longer needs us. A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do. After I launch this weapon and get $1 billion, we'll be able to bring chaos. Νομίζω ότι είναι χαλασμένο το όπλο σου, φίλε. Conflict will breed conflict. New hatred. Ο τύπος δεν είναι καλά, ρε. Το λέει ότι θα φτιάξει έναν κόσμο να τους... θα μάνε τους πολεμιστές όπως παλιά. Θα γίνει δημοκράτης. Ωραίος, ρε. Έτσι πάει. Τον θυμούνται μόνο ως τρομοκράτη, τίποτα άλλο. Isn't it reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. Ha! You lie! So why are you here then? Why do you continue to follow your orders while your superiors betray you? Why did you come here? Well, I'll tell you then. You enjoy all the killing. That's why. Are you denying it? Have you already killed most of my comrades? That was... Self-defense, bro. Self-defense. When you did it, it was filled with the joy of battle. Για μένα, λέει, πέρτα καλά όταν το έπαιζε. Όντως. Παίζουμε video games και μας αρέσει να σκοτώνουμε κόσμο στα video games. Επειδή δεν μπορούμε να το κάνουμε στην πραγματική ζωή. Ναι. Α, ναι. Τώρα θα δεις. Don't go to school tomorrow, Γιάννη. Ευτυχώς για σένα. Δεν πάω σχολείο. Δήλωσε όλους τους φανς του Κοινό 5831 μη πάτε σχολείο αύριο. Μη πάτε σχολείο αύριο, φανς του καναλιού. Was the man known then as the greatest living soldier in the world. Big Boss. But father was wounded in combat and already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells, with a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby. Super baby. Father's cells, and then let it divide into 8 clone babies. Then they transferred the clones to someone's uterus and later intentionally aborted 6 of the fetuses to encourage strong fetal growth. You and I were originally octuplets. Octuplets? Yes. The other 6 of our brothers were sacrificed to make us. We were accomplices in murder before the day we were even born. Δεν ισχύει αυτό, μα οκ. Άμα θες. With exactly the same DNA. But they weren't finished yet. They used me as a guinea pig to create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed to create you. I got the recessive genes. Καλά να πάθεις, μάλλον. Everything from me before I was even born. Επίτηδες το κάνω. For fun. Aren't his only children. What? The genome soldiers. They too are his progeny, carrying on his genetic legacy. But they're different. They're digital. With the completion of the human genome project, the mysteries of humanity were bare. Θα μας τα εξηγήσει, μάλλον. Thanks to father's DNA, they were able to identify more than Κωνσταντίνος Τσαούσης, καλώς ήρθες. Κάνουμε μάθημα βιολογίας. Τώρα είναι live action αυτό, Είναι live action και πραγματική ηθοποιή.
into the members of the next generation special forces. That's how they became the genome soldiers. Παίζουμε βιντεοπαιχνίδια και λέμε ατάκες. Εσύ τι κάνεις? Καλή χρονιά επίσης. Καλή χρονιά επίσης, ναι, καλή χρονιά με πολλά φιλιά. Και μαθαίνουμε βιολογία, λάθος. Μαθαίνουμε λάθος βιολογία. Άκυρο change αυτό που κάνουμε. Α, ωραία, εντάξει. Γιατί το εντάξει τώρα στο κεφαλαίο. The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect. Κύριος Τζον. Ποιος είναι ο κύριος που δεν είσαι εσύ? Είναι ο Τζον, ο συμπαρουσιαστής μου. Μένα λέει. Για σένα λέει. Λέει επειδή δεν βλέπω τα κόμματα. Ναι, ναι. First they tried to say it was post-traumatic stress disorder, then chemical or biological weapons. The poison gas detection units and the anti-sarin injections, they were all just a cover-up of the secret genetic experiments. So then, the so-called Gulf War babies that have been Bro, αυτό πάει πολύ βαθιά, τι φάση. Deep state. Θέλει αυτόγραφο, από κοντά τα αυτόγραφα, όχι από μακριά. Δεν δουλεύουν έτσι. Success? Don't be a fool. They're a complete failure. We are on the verge of extinction. What? What? Have you ever heard of the asymmetry theory? Χριστέ μου. Θα πέσουν στο δικό αυτά, στο τελικό. Those species which have gone extinct all show signs of symmetry. Και εγώ είμαστε τώρα να τειναζόμαστε. Τώρα τι σημαίνει εκείνο να πω. Signs of symmetry. So do I. As do you. That's right. We are all on the. Τον αφήνουν να πει τον μονόλογο του με την αγγλική προφορά. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family Nature με κεφαλαίωνει. each other and yet they help each other to survive. Do you know why? It increases the chance that their genes will be passed on to a new generation. Altruism among blood relatives is a response to natural selection. It's called the selfish gene theory. You're telling me that your genes are ordering you to save the Θεωρίες έχουν, ρε μαλάκα. Don't fight your genes, it's fate. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. 98, Κωνσταντίνε Τσάους, 1998. Tell me. And then I'm going to go beyond. In order to break the curse of my heritage. And to do that, first, I will kill you. Οπα, πάμε λίγο. Όλα αυτός ο μονόλογος κατέληξε να πεθάνουμε εμείς. Ναι. Νάτι. Τι. I'm not sure. She was alive a few hours ago. Poor girl kept calling. Δεν είναι στο Metal Gear μέσα. Την είχε μέσα, ναι, στη συνοδηγό. Falling in love with a man who doesn't even have a name. I have a name. No, we have no past, no future, and even if we did, it wouldn't be truly ours. You and I are just copies of our father, Big Boss. Let Meryl go. As soon as we've finished our business, we're almost out of time. You're talking about Fox Die. No. It seems now that the Pentagon knows that Metal Gear is destroyed. They've arrived at a decision. They won't even need a PDA. If you want the details, why don't you ask your precious Colonel Campbell? Πρόσεχε τι λες, Κωνσταντίνε Τσαούσου, για τους πατατοκέφαλους μου φίλους. Λέει ότι είναι εξαιρετικά κακά τα γραφικά. Δεν ξέρει τι λέει. Α, σαν τις ακίμου πατάτες. Είχες ακριβώς την ίδια ιδέα με μένα. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσεις, όταν μιλάνε κουνάνε τα κεφάλια τους πάνω κάτω σαν να είναι μαριονέτες. What? Metal Gear is destroyed.
Tell the Secretary of Defense. The Secretary of Defense heard that Naomi double-crossed us, and he's worried about Fox Die. Now that there's no more danger of a nuclear strike from Metal Gear, he's going to do whatever's necessary to cover up the truth of what really happened here. He's going to drop a nuclear bomb to vaporize all the evidence along with anyone who knows anything. Don't worry, Snake. I'll stop the nuclear strike. Αφού είσαι μαλάκας. I may only be a figurehead here, but I'm still officially in command of this mission. Το είδα. If I issue an order to delay the strike, it'll confuse the chain of command and at least buy you some time. It'll give you a chance to escape. But Colonel, if you do that... Η μαμά μου μόλις με έβρισε επειδή... Μόλις μου είπε να σταματήσει επειδή έβρισε. The truth is, Foxhound was already the subject of an undercover investigation. Ποιος το βάφτω? Η μαμά μου. Άκουσε τη λέξη μαλάκα και θύμωσε. Μάιο, το Μάιο είναι η Eurovision που θα την ετσαούσε. I'm sorry. They forced me to cooperate in exchange for her life. Δεν είσαι μόνος εκεί που είσαι αυτό. Are you sure? It'll be bad for you. Θα έχουμε tier lists, live stream με όλα τα τραγούδια. Και ίσως να κάνουμε και pre-show που ακούμε παλιά αγαπημένα. Πότε λες τώρα? Για τον Μάιο. Η Eurovision του Μαΐου. Φετινή Eurovision 2024. Όχι, είναι δίπλα και μ' ακούει. Put the colonel back on. He's been placed under arrest for leaking top secret information. Έχει καθυστερήσει ο ήχος. Σχολιασμού. Θα υπάρχουν λοιπόν σχολιασμούς και guest θέλουμε, θα τα έχετε όλα αυτά. Αρκεί να εμφανιστείτε εσείς οι ίδιοι. Δεν είσαι μόνος τώρα. Ναι. Πες και σε media απλά ο υπουργός άμυνας και λέει κάτσε τα γαμίσω όλα. Όχι, δεν λέω για το top game. Για εκεί που είσαι, παίζεις. Α, στο δωμάτιό μου είμαι ρε. Μένω από τους γονείς μου τώρα στην Ικαρία. Α, έχεις κατέβει, οκ. Είναι Ικαρία εγώ ρε τώρα. Smart. You'll be murdering everyone here. The scientists, the genome army, everyone. Donald, the DARPA chief is already dead. Καλό θα ήταν να ενημερώνεις. Λοιπόν, κοίταξε τι συμβαίνει Κωνσταντίνα Τσαούση. Έχω Discord server που βγάζω ανακοινώσεις. Κάνω στο YouTube τα events πριν ξεκινήσω. Μπορεί μια μέρα πριν, μπορεί μια εβδομάδα πριν. Όποτε πάντως κανονίζω stream, το κάνω event στο YouTube. Τώρα, αν ανοίξεις το καμπανάκι ή αν μπεις στα subscription σου, το event που έχω κάνει εκ των προτέρων θα εμφανιστεί. Αν έχεις κάποια ιδέα για έξτρα ανακοινώσεις, μπορείς να μου τη δώσεις. Έκανα κάποτε ανακοινώσεις στο Instagram και στο Facebook. Δεν ξέρω κατά πόσο τις βλέπει ο κόσμος εκεί. Κανείς δεν μπαίνει Discord, κάνει στο Insta. Εγώ το έχω ανοίξει. Ωραία. Ωραία, θα βγάζω ανακοινώσεις στο Instagram μου. Okay. Και στο Threads, θα φτιάξω και Threads. Για σένα. Χωρίς πρόσωπο δεν έχει ενδιαφέρον. Δεν ξέρω ρε Κωνσταντίνε. Κριτζάρω πολύ άμα δείχνω τη φάτσα μου. Άμα πιστεύεις ότι είναι τόσο σημαντικό, θα ανοίξω κάμερα από το επόμενο. Fail νομίζω. Δεν ξέρω. Δεν έχω φωτογένεια. Θέλουμε entertaining content και πρόσωπο. Η πηγή του entertaining content είναι αστεί διάλογοι με τους φίλους μου. Άμα πεις Discord θα έχεις και entertaining content. Ναι, αλλά τώρα απλά είναι walkthrough. Αυτή τη στιγμή δεν μιλάμε, δεν κουβεντιάζουμε.
Ταυλάκι, σε ευχαριστώ. Δεν ξέρεις να παίζεις ξύλο, Liquid. Μπορώ να λέω... Κοίταξε, γενικά... Τι είπες, Τζον? Έχει όλα τα κακά gyms, εννοείται πως θα πάει ξύλο. Ναι. Προσπαθώ όσο μπορώ να λέω ατάκες και μόνος μου όταν είμαι Κωνσταντίνε Τσαούση, να ξέρεις. Ναι, πέρα από αυτό. Οκ. Μπορώ να σκεφτώ μερικά ωραία νούμερα να κάνω κάποιος που κάνω το video game streaming. Μπρο, έχουμε... Πότε να προλάβω σε 2 λεπτά να διαλύσω, τι εννοείς? Α, νομίζω ότι θυμάμαι το κόλπο. Τσεκάρε. Γελάει. Θα τελειώσει ο χρόνος, θα χάσω. Nice shot! Eurovision θα προσπαθήσω να μαζέψω το crew να μπούμε όσο το βλέπουμε. Θα είναι πολύ καλό αυτό μας συμβεί. Είναι πολύ πλάκα η Eurovision. Είναι μακράν τα πιο καλά μου στήματα. Αν και αυτά που παίζει με φάπες είναι εξίσου καλά, γιατί έχει και εκεί λίγο διαδραστικότητα. Δεν ξέρω αν πρέπει να είναι καλά ο Τζον, γιατί θυμώνει πολύ. Όταν κάνει αυτό το stance που σκύβει και έχει τα χέρια του μαζί. Ναι, να μην κάνω το κόμπο, δεν έχεις δίκιο. Να του κάνεις with punish δηλαδή. Τώρα δεν έσκυβω όμως. Ξέρεις τι γίνεται, υπάρχει και καθυστέρηση στα κουμπιά. Θα το πατήσω και δεν θα σταματήσω εγκαίρως. Να το κόλπο. Αναγκαστικά. Να το. Πάμε. Πάρα λίγο. Ουφ. Είδες τι μου έκανε το αρχίδι. Τι ήταν αυτό, μου έκανε κόλπο. Ο Snake έχει μάθει να πιάσει 3 κινήσεις όλη τη ζωή. Το κάνουν πιο animated ρε παιδί μου στο 2, είναι πιο έτσι, αν θυμάσαι. Πιο έτσι κολοτούμπας. Με πιο πολύ ζωντάνια ρίχνει γροθιές και κλωτσιές, λακτίσματα. Σε όλη τη Snake για DLC στο Tekken 8. Θα γάμαγε, θα είναι πολύ καλό. It's going to blow! Τι! Oh. Αν θυμάμαι καλά, να βλέπεις μπορεί να το ρίξεις και εσύ κάνω. Αλλά δεν είναι pipe. Απλά θα κάνεις και θα ανέβει. Σκοπάνω ρε. Σκοπάνω ρε. Πώς τον έχουμε ξεφτυλίσει έτσι. Ισχύει. Τον έχουμε κάνει download. Για να παραιτήσω φίλε. Πίσω στο fight game. Πίσω στο training mode Liquid. Oh. Bye. Easy peasy. Έπεσε στην άβρηση. Καλησπέρα Νικόλαε. Καλησπέρα Νικόλαε. Καλώς ήρθες. Είμαστε στα τελειώματα, αλλά ήρθες σε πολύ καλό σημείο. Όχι. Snake. Oh, you're alive.
God. Meryl. Cring. Meryl, are you okay? Are you okay? Is that all you can say? Meryl. Κοίταξε, τότε ψες να πεθάνεις. Oh, it wasn't that bad. Μην μου πεις ότι είναι και αυτή η double agent στο τέλος. Enough. Torture. Enough is enough. And things even worse than that. I was fighting too. Just like you. You're a strong woman. Fighting them made me feel closer to you. I felt like you were there with me. It gave me the strength to go on. But I was scared. I'm sorry. Don't say that. But it made me realize something. During all the pain and shame, there was one thing I was sure of. A single hope that I held on to. And that hope. Μισό λεπτό, παιδιά, πάνω φέρω τα χαρκομάτιλα και επιστρέφω. Snake, I wanted to see you again. Meryl. That's my Kodak. Snake, it's me. Otacon, good news. Meryl's okay. All right. You Yes. saved her, man. Good job. I got some bad news too. We're about to be bombed. Oh boy. I guess we're considered expendable. Is there a way out of here? A way out? Yeah. You can take the loading tunnel to the surface. There's a parking garage right next to you. The tunnel leads from there to the surface. The door in front? No. It's a small entrance to the west of that door. How about the security? Who do you think you're talking to? I'll take care of security along your escape route, too. What are you going to do? Me? I'll stay here. Are you crazy? I need a little more time to take care of your Όλοι έχουν τη δακρή βρεχτή τους Unlocking the security doors is στιγμή. difficult work. Only I can do it. Otacon. Don't worry. I'm staying here. It's my own decision. Otacon, this is a hardened shelter, but they're going to use a surface-piercing nuclear bomb. It won't hold. Θα ρίξουν πυρηνική βόμβα στην Αλάσκα, παιδιά. Life isn't all about loss, you know. Snake, I'm a complete person now. I've found a reason to live. Good. Don't die on me. Same to you. Take care of Meryl, okay? I will. Okay, I gotta go. I promise I'll do something about your escape route. Thanks. Thanks? Well, that sounds nice. Πρώτη φορά μου λένε ευχαριστώ. Thanks, Snake. Ωχ, το είπε και αυτός. Let's get the hell out of here. What about him? Where's Otacon? He's fighting right now. With his old self. To be the man he wants to be. Okay. He's fighting for us too? Yeah. And I don't want it to be in vain. Me too. Συγγνώμη, τα 3 λεπτά δεν έχουν περάσει. Όχι, εντάξει, είναι 15 λεπτά στον Άμεκ. Περάσανε 2 λεπτά cutscene. Είναι cutscene χρόνο, είναι cutscene χρόνο. Video game χρόνος. I must be heavy. Looks like we're not going to have a love scene after all. Looks that way. Too bad. Δεν το πιάσε το αστείο και καλά επειδή πήδηξε και έγινε ο σεισμός. Let's get out of here. Λέει, I must be heavy. Αυτό ήταν το αστείο. You need some clothes. Να ένα ρούχο. Εκεί, στο φωτισμένο σημείο. Ωχ. Έβαλε στο σίβιο. Looking good, Snake. Hurry! Okay, let's go. Έχουμε ένα αντικείμενο εδώ. Εντάξει.
Κι άλλο ένα αντικείμενο εδώ. Εντάξει. Έτοιμοι. Μπράζει, θα του ρίξω λίγο τις φάπες μέχρι να μπεις. Έλα! Δεν μπορώ. Προλάβα. Ευχαριστώ. Πάμε. Τώρα είναι το τελευταίο κομμάτι. Τώρα είμαστε στο τέλος. Το CD νομίζω είναι πιο μικρό έτσι. Πόση ώρα κάνω stream? Shit. 4 παίζουμε. Από τις 4, τίποτα. Προσπαθώ. Α, μπορείς και first person, τέλεια. Προσπαθώ. Δεν πατάει απλά ρε φίλε, αν είναι δυνατόν. Πάτα. Και να τους σκοτώσει, ξέρω εγώ, με τις σφαίρες από για να τους πατήσει. Έχουμε... Αρχίζει. Εντάξει. Μπορούσε και καλύτερα. Ξέρεις τι μου τη δίνει το wow shit. Τι συμβαίνει? Ωχ! Πώς γίνεται αυτό? Κάνει dodge. Πάει σφαίρες. Πώς με πέτυχε? Όχι. Τι είναι τώρα? Μπορεί να βαρέσει μόνο σε μία ευθεία γραμμή, βλέπεις, μπορεί να σημαδέψει χαμηλά. Πρέπει να τον δολώσεις, Όχι, κάνει έτσι τις κολπάδες του. Κάνει τα οχτάρια του. Δεν ξέρω να δει. Μπρο, πώς θα καταφέρνει? Κάνουμε trade έτσι, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Και πάει και μπροστά μας. Ωραία, πρέπει να μην χάσω καθόλου τέτοιο στην αρχή. Λοιπόν, θα κάτσω στην πόρτα. Okay. Προσπαθώ. Πάλι έχασα πολύ ζωή. Πες πά. Α, δεν παίζει ρόλο το πόσο θα σκοτώσω. Πρέπει να κρυφτώ. Είμαστε έτοιμοι εμείς από την αρχή. Κοιτάμε δεξιά.
Καλά πήγε αυτό. Πέφτει πολύ tanking εδώ πέρα, βλέπεις, δεν έχει... Α, δεν γίνεται ρε, να το φας όλους χωρίς να φας ζημιά. Αυτό, παίζει πολύ αναγκαστικό damage. Και περνάει ενώ είναι η πύλη κάτω, οπότε τι σε νοιάζει, ξέρω εγώ, γιατί σταματάει να τους παλέψει. Ναι, σας σου λέω δεν είναι έξυπνο. Εντάξει, αυτό είναι νομίζω πιο εύκολο, μέχρι το σημείο που είμαστε και γητιόμαστε. Το πρέπει να σηκωθεί, δεν βαράς. Ή πρέπει να πηζείς μέχρι να τελειώσει ο χρόνος. Όχι, πρέπει να το σκουδώσεις. Πώς? Είναι σε φάση, δεν έχει ζωή. Απλά δεν σου δίνει τη ζωή του. Αρχίζει. Σου χαλάει το σημάδι ρε το παλιό. Ο διάολος. Αμέ. Ωχ, μαλακίστηκα. Uber μαλακίστηκα. Τουλάχιστον έχω αυτή τη ζωή. Τώρα που κάνουμε trades. Οκ. Θα το καταφέρω, τι λες? Πέθανα πριν στο τελευταίο hit, ρε. Are you okay? Yeah, just a little shook up. Meryl, can you move? It's no good. I can't move. What happened to Liquid? I can't see him either. Liquid's dead. Uh-oh. Snake! Μασάει. Δεν μασάει. Δεν χαρίζει κάστανα ο φίλος. Snake! Εντάξει, πέθανα από COVID, όλα καλά. Safe. If he's dead, that means... Don't say it, Snake. What happened to the air raid? No stealth bombers in sight. No stealth bombers in sight. Ήταν αυτή η πρόταση. Colonel, are you okay? Colonel, what happened?
The Secretary of Defense has been arrested. Γιατί? Early retirement. Τι? Arrested? I was able to get into contact with the president. Metal Gear, the training exercise, all of it. It was all the Secretary of Defense acting alone. Wow. Acting alone? What happened to the air raid and the nuclear strike? The orders were rescinded. The F-117s and the B-2 Spirits have returned to the base. Once again, I have complete authority over this operation. I see. Washington isn't stupid enough to use nukes to cover up a few secrets. I wonder about that. In any case, the danger's over. Thanks, Snake. Colonel, you can rest easy. Meryl's fine. Really? Thanks. Thank you, Snake. Snake, I'm sorry. I kept a lot of things from you. It's okay, Colonel. Σκουπίδι. Snake, I'm not a colonel. Oh, that's right. I've got a present for you. There's a snowmobile close to you. Πώς? Mei Ling saw it on the satellite photos. This time of year, the glaciers are pretty calm. You should be able to ride right out of there. I'll bet the boys at the DIA and the NSA never expect you. Πώς θα βγει από το αμάξι από κάτω του πουνέ? I better not show my face around here. Είναι τόσο εγκλωβισμένος που δεν μπορεί να βγει. Επίσης η Μέρη είναι ντυμένη όπως η... πώς τη λένε, η Ashley από το Resident Evil 4. Ισχύει. Αλλά και έχει χιόνια. Χιόνια. I understand. Leave it to me. Okay, Roy. Are you gonna be okay? Roy. I've got an insurance policy. A hard copy of all Mei Ling's data. As long as I've got that, you, me, and Mei Ling will be fine. The battery on these nanomachines will run out soon. They won't be able to follow us. I guess we won't meet again. Don't worry. I'll pay you a visit sometime. Really? I look forward to that. Roy, κακός, bro, κακός. Tell me one thing. What? About Fox Die. Meryl will be fine. She wasn't included in its programming. What about me? It killed Liquid. Naomi said that she wants to talk to you face to face about that. How is she? Don't worry. Mei Ling is with her right now. I'm switching over to Naomi. Snake, it's me. Face to face τώρα μιλάνε. Naomi. Μιλάνε face to face. I'm sorry. But he had one last message he wanted to say to you. He told me to tell you to forget about him and to go on with your own life. Μα δεν είπε αυτό. Είπε ψέματα. Δεν είπε αυτό. Αυτό ήταν ψέμα. Γιατί τι είπε ψέματα? He also said he'll always love you. Naomi, your brother just saved you, me, and the whole world. Εμείς το κάναμε αυτό. Εγώ με το χειριστήριό μου έσωσα τον κόσμο. Maybe now he's finally found some peace. He wasn't really my brother anymore. Ever since he fought with you in Zanzibar, he's been like a ghost. A ghost looking for a place to die. Naomi, Liquid died from Fox Die too. Στα αλήθεια έβαλε τα κλάματα για αυτό που σκότωσε ο γονείς. Δεν το ξέρει, δεν το ξέρει. Ναι, deal. Μυστικό, μυστικό. Everybody dies when their time is up. Wow. Deal. Wow. It's up to you how you use the time left. Απλά πες μας. Live, Snake. Απλά πες μας. That's all I can say to you. Ω Θεέ μου. Πότε θα πεθάνω από COVID? Σε επόμενα παιχνίδια θα μας πει δεν έχεις COVID τελικά και ήταν όλα ένα αστείο. Each person is born with their fate written into their own genetic code. It's unchangeable, immutable. But that's not all there is to life. I finally realized that. I told you before the reason that I was interested in genes and DNA. Because I wanted to know who I was. Where I came from. Καλά ταυτίζει τώρα ο I Σόλης. analyzed my DNA, I could find out who I was, who my parents were, and I thought that if I knew that, then I'd know what path I should take in life. But I was wrong.
I didn't find anything. I didn't learn anything. Just like with the genome soldiers, you can input all. Δηλαδή μου λες να μην πάω να κάνω το DNA test για γενεολογικό δέντρο. The most we can say about DNA is that it governs a Για να δει αν μπορεί να πει το N-word. Το N-word. Δηλαδή μου λες να μην το κάνω αυτό για να μάθω αν έχω το N-word pass. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. Snake, whether or not you're in the Fox-Die program isn't important. The important thing is that you choose life. And then live. Don't you think, Snake? Don't worry. I'm going to choose life too. Until today, I've always looked for a reason to live. But from here on, I'm going to just live. Wow. Genes exist to pass down our Χριστέ μου, τι μονόλογος είναι αυτός. through our children. Living is a link to the future. That's how all life works. Loving each other, teaching each other. That's how we can change the world. I finally realized it. The true meaning of life. Thank you, Snake. Look, I found this. Λοιπόν, Μέριλ, άραξε εδώ, θα στείλω κάποιον να έρθει να σε πάρει. Κάτσε εδώ, βάλε το μπουφάν σου. Τα λέμε. Έχεις φοράς μπουφάν, ώρα δεν θα πάθεις τίποτα. Or the first time we met. A reminder of how to live. Huh? Until today, I've lived only for myself. Survival has been the only thing I cared about in my life. That's not just you. That's how everyone is. I only felt truly alive when I was staring death in the face. I don't know. Maybe it's written into my genes. What about now? What do your genes say about your future now? Maybe it's time I live for someone else. Someone else? Someone else. Someone like you. Maybe that's the real way to live. Να μείνει με incel. So, where to, Snake? David. My name's David. Okay. So where to, Dave? Όχι, όχι, David. I think it's time we look for a new path in life. A new path? A new purpose. Will we find it? We'll find it. I know we'll find it. What are those? What are those? To the Aleutians, the caribou is a symbol of life. It'll be spring here soon. For us too. Yeah. Spring brings new life to everything. It's a time for hope. I've lived here a long time, but Alaska has never looked more beautiful. The sky, the sea, the caribou, and most of all... Οκ, ο Snake. Τόσο χρόνο που είναι έξω, η Μέριλ πρέπει να έχει πεθάνει από υποθερμία. I think I'm gonna like this new life. Come on. Let's enjoy life. Πάμε πιούμε ένα ποτό. Πάμε σε ένα πανηγύρι στην Ικάρια. Γάδα. Πάμε στα μπαράκια. Πάμε στο Χριστό, να πάμε στο One More, να κάθονται όρθιοι σε εκείνο το πολύ στενό διάδρομο όταν έχει κόσμο. Τι είπε, N-bomb? Ναι. Λοιπόν, έχει κι άλλο.
Έχει Marvel σκηνή στο τέλος. Post-credit scene. David Hater. Ο David Hater έκανε το πρώτο X-Men, την πρώτη ταινία X-Men, το ξέρεις αυτό? Screenplay, όχι το σενάριο, το screenplay. Έγραψε το πρώτο X-Men με το άγνωνο της ελευθερίας. Ναι, θυμάμαι αυτό. Όλη την ταινία βέβαια, όχι μόνο το σκηνικό αυτό. Θυμάμαι και τη σκηνή που πάει Rogue και λέει, ξέρω εγώ, μπορούν όντως να μας θεραπεύσουν, λέει, με αυτό το φάρμακο. Και της κάνεις τώρα, μα δεν πάει τίποτα στραβά μαζί σου. Ενώ η Rogue, ξέρω εγώ, ψάχνει σύννεφα και ανακαλεί κεραυνούς και άλλους σκοτώνει όποιον αγγίζει, ξέρω εγώ. Λέει, ναι, δεν υπάρχει τίποτα στραβό μαζί. Όλα καλά, είσαι special. In your very own way. Θα ήθελα να μπορώ να αγγίξω ανθρώπους. You're special in your very own way. Ο Θεός σε αγαπάει όπως και να είσαι. Παίζει γαλήνια κομματάρα. Τώρα κάπου θα δείξει το fellowship να πηγαίνει στα μάνια στο γνώριο από εκεί. Το Καράντρας, λέει, το Καράντρας. Που φωνάζει ο Σάρουμαν τον αέρα. Τελευταία φορά που άφησα credits να παίξουν, έφαγα copyright strike, το θυμάσαι? Στο Silent Hill Origins. Όχι copyright strike, ξέρεις, warning. Φάγε mute το βίντεο μου. Ήτανε copyright η μουσική του βίντεο παιχνιδιού. Γελίο. Tool Unit. Ποιος είναι Tool Unit? Τρεις ώρες. Οκ. Εν τέλει το κάναμε μαραθώνιο. Ναι, εντάξει. Απλά δεν ήταν όσο μεγάλο ήταν το Part 1. Ναι. Το κάνα γινότανε και τα δύο. Ίσως άμα δεν πέθανα τόσο πολύ στο... Πέθανα πάρα πολύ. Στο ελικόπτερο, στο Part 1. Στο ελικόπτερο γαμήθηκα λίγο, ναι. The best is yet to come. Για πάμε λίγο.
Ωραία. Πάμε λίγο. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. The important thing is that you choose life, and then live. Yes, sir. The entire να είμαστε. Φωνή του Όσελοντ είναι αυτή. The vector? Yes, sir. Fox die should become activated soon. Right on schedule. Yes, sir. I recovered all of Rex's dummy warhead data. No, sir. My cover is intact. Nobody knows who I really am. Yes, the DARPA chief knew my identity, but he's been disposed of. Τον σκότωσε επίτηδες. Yes, the inferior one was the winner after all. That's right. Until the very end, Liquid thought he was the inferior one. Yes, sir, I agree completely. It takes a well-balanced individual such as yourself to rule the world. No, sir. No one knows that you were the third one, Solidus. What should I do about the woman? Yes, sir. I'll keep her under surveillance. Yes. Thank you. Goodbye, Mr. President. Μαλάκα. Δεν το πιστεύω. Ο Όσελοντ ήταν ο προδότης. Πώς τα πήγαμε? Χάσαμε 54 φορές. Είμαι ο αλιγάτορας. Ναι. Τζον, αυτό ήταν το βίντεο παιχνίδι. Εντάξει. Το νικήσαμε γι' αυτό. Κερδίσαμε. Στο τέλος κάθε Metal Gear Solid, ο Όσελοντ μιλάει στο τηλέφωνο και λέει ότι ήταν ο προδότης. Α, καλά. Και σε αυτό που παίξαμε το 21, στο 2, ο Όσελοντ μιλάει στο τηλέφωνο και ήταν πάλι ο προδότης. Όχι, δεν ήταν ο προδότης εκεί. Και ήταν κάτι άλλο. Και είχε κάτι άλλο, θυμάμαι. Δεν μιλούσε ο Όσελοντ στο τηλέφωνο. Στο 3 μιλάει στο τηλέφωνο. Θέλετε να το 3. Μιας και είμαι εδώ και το σηκώνω. Τι λες, το κατεβάσω? Ναι, ρε. Ναι. Είναι λίγο μεγαλύτερο το 3, αλλά είναι πολύ ωραίο. Έχει κάτι άλλο εδώ πέρα. Να δεις. Κανονικά έχει ολόκληρα βίντεο που πρέπει να δεις πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, που σου λέει το story. Okay. Αλλά αυτά δεν μπήκα στον κόπο να τα δείξω, γιατί πρώτα απ' όλα το ξεκίνησα μόνος μου το παιχνίδι, δεν ήταν κανείς. Και δεύτερο είναι πάρα πολύ μεγάλο, και εδώ πόσο μεγάλο είναι. Έχει ξέρω εγώ βίντεο εδώ πέρα. Να δεις. Εντάξει, δεν αξίζει ρε φίλε, εντάξει, απλά πες το παιχνίδι. Ναι. Να, κατά 18 λεπτά συνολικά, 20 λεπτά. Ναι, οκ, τώρα ρε. Αλλά εξηγεί μερικά πράγματα, άμα σε ενδιαφέρει το story παραπάνω. Μ' αρέσει το ένα πάρα πολύ, το story του ένα μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά το 2 είναι το αγαπημένο μου, παραμένει. Περισσότεροι προτιμούν το 3. Το special τι έχει? Μαλακίες, φεύγουνε πλάκα. VR. Έχει και missions. Και εδώ, 10 missions. Θα πρέπει να είσαι κρυμμένος στο βράδυ. Να, βασικά. Easy. Αυτό. Impressive Snake. Αυτό το Metal Gear Solid 1 για το PlayStation. Και θα βγάλω ανακοίνωση για το τουρνουά.
Θα δοκιμάσω θα δοκιμάσω να είμαστε σε καλό μέρος, σε μέρος με καλό ίντερνετ, για να μπεις και εσύ και ο Βαγγέλης. Αν όχι, θα το στριμάρω απλά και απλά θα παρακολουθείς και θα σχολιάζεις. Κατά πάσα πιθανότητα θα κοροϊδεύεις τους άχρηστους ικαριώτες να παίζουν. Γιατί παίζουν λάθος. Επειδή έχω ήδη αποδείξει το superiority μου στο Fighting game. Σε προειδοποιώ, αυτό το παιχνίδι είναι δύσκολο, επομένως αν έρθεις θα αντιμετωπίσεις πρόβλημα εναντίον μου. Αλλά είναι άδικο γιατί έχω προπονηθεί, έχω παίξει αυτό το παιχνίδι. Τέλος πάντων. Αυτά για σήμερα. Πότε μπορείς για stream πάλι? Ή αύριο ή μεθαύριο θα βγάλω ανάλογη ανακοίνωση. Όχι για το Fight Game. Για το Metal Gear 3. Σουκού, γιατί από την άλλη εβδομάδα ξεκινάω ξανά δουλειά. Okay. Ναι. Επομένως αυτή η εβδομάδα θα είναι τελευταία, ξέρεις, εβδομάδα διακοπών για εμένα. Που εκεί και στο εξής έχω πάλι ρουτίνα. Μην πειράζει, δεν αλλάζουν πολλά. Γιατί ξέρεις, απόγευμα θα στριμάρω, στριμάρω. Απλά το λέω να το ξέρεις, ότι δεν θα είμαι τόσο τσίλος πριν. Οκ, Τζον. Ναι. Οκ, YouTube. Καληνυχτίζω και φιλιά πολλά.